แต่เกมที่มาครับได้มาแล้วครับโบนัสพรีออเดอร์นะกระเป๋าตังค์โบนัสพรีออเดอร์ซื้อมาแล้วอย่าสตรีมมากเลยอะสนุกมากแล้วก็บอกตามตรงว่าตอนเนี้ยผมเรียกว่าไงดีอะคือเซิร์ฟญี่ปุ่นของเกมเนี้ยเหมือนจะหลุดบ่อยนะแหมคุณโต้เล่นเปล่าเฮ้ยถ้าคุณโต้มาเล่นก็เท่ากับว่าเนี่ยถ้าเกิดพีซื้อมาเท่ากับว่าตอนนี้มี3คนแล้วเนี่ยหาตีเล่นสปาตูน thank you ที่มาครับโอเคแคปเจอร์เกนชินแป๊บหนึ่งอ๋อโดนอุลตร้าแมนสอยไปแล้วเงินโดนอุลตร้าแมนดูดไปแล้วโอเคครับผมเฮ้ยฟิโกอาร์สวยนะฟิโกอาร์โทคุทำดี มาปิดเพลงเรียบร้อยโอเคสวัสดีครับกับผมเต้เบอร์ทอมว่าตอนนี้เราเล่นอยู่ในเกม Genshin Impact นะครับผมในวันนี้ก็มาเล่น X2 กันต่อ มาเล่น X2 กันต่อนะครับผมแล้วก็ข่าวดีครับข่าวดีมือถือมันดังอยู่โอเคโอเคข่าวดีในวันนี้นะฮะผมได้มาแล้วสปาตูน3นะครับผมในวันนี้นะได้มาแล้วครับของผมกะว่าจะซื้อมานอนในกล่องอยู่แหละสวยสวยนะงานสวยยอมเลยนะนี่ครับเรียบร้อยมันมีสีเขียวอะเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงผมอยากให้คุณเห็นอะผมอยากให้คุณเห็นแบบงานกล่องสักหน่อยจากมือผมเองอะจากมือผมเองเลยอะผมก็อยากให้คุณเห็นสักหน่อยนะแต่แป๊บนึงเดี๋ยวผมโอเคเดี๋ยวผมตัดฟิลเตอร์แป๊บนึงนะ edit filter crop pad chroma key โอเคโคม่าคีย์ออกละแป๊บหนึ่งเอาโคม่าคีย์ออกแป๊บหนึ่งโอเคเรียบร้อยครับแป๊บนึงนะตายแล้วชิบเป่งละ
แป๊บนึงเฮ้ยเพื่อนผมมันมาเตือนอะไรบางอย่างว่ะแป๊บนึงนะสักครู่นะครับแป๊บนึงเพื่อนผมมาเตือนลืมไปวันนี้โหวันนี้วันจันทร์เป็นวันที่ผมธุระเข้ามาเยอะมากตายแล้วผมลืมไปว่าผมจะไปพบแอดไวเซอร์ของอาจารย์เวนกรรมแล้วเชี่ยดีนะเพื่อนผมเตือนซะก่อนโอเคโทษทีนะผมโหยแท้จริงวันนี้ผมต้องไอ้นี่หว่าผมต้องไปพบแอดไวเซอร์ตอนบ่าย2แต่ตอนบ่ายเหมือนผมจะซ่อมแอร์อยู่คือยังซ่อมแอร์ในห้องอยู่แล้วผมลืมดูเลยเวรกรรมไอ้สัตว์โอเคเฮียละผมลืมพบอาจารย์ ชิบะแล้วพูดแทรกโดนแอดแทรกตอนท่านเต้พูดเหรอพับจีอ่ะไม่เล่นเว้ยไม่เล่นนะไม่คือก็เรียกว่าไงดีอะถ้าเกิดเป็นพับจีเนาะถ้าพับจีเวอร์ชั่นธรรมดาผมว่าผมไม่ชอบระบบปืนคือระบบปืนมันอารมณ์แบบเรียกว่าไงดีอะแรงถี่ปืนคือมันสูงแบบคือเขาบอกว่าสมจริงเขาบอกว่าระบบปืน PUBG สมจริงแต่ผมว่าแม่งคือมันสมจริงไหมมันอาจจะสมจริงในด้านที่แบบว่าไอตัวเซอร์ไวเวอร์ตัวละครเราอะใช้ปืนไม่เป็นแม่งเลยแบบคุมแรงถี่ปืนไม่เป็นเข้าใจปะผมเลยแบบเฮียคือแล้วใครจะไปเล่นได้วะถ้าเกิดแบบให้กูปรับตัวยากขนาดนี้ผมเลยไม่ชอบระบบปืนเท่าไหร่เพื่อนผมมันบอกว่ามันนวดอยู่ไอ้เจ๊ปอะทักเอ้ยใหญ่เลยโอ้ยขยะไอ้สัตว์แม่งเอ้ยนะโอเคกะว่าจะไปซื้อนอนกล่องรอท่านเต้สตรีมสปาตูนแล้วกันโอเคได้เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะพรุ่งนี้เพราะว่าเรียกว่าไงดีอ่ะก็ไม่ใช้ยากเนาะก็อาจจะเดี๋ยวดูอีกทีนะ
ว่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนผมมันไอ้นี่ต้องขับรถฝ่าน้ำขับรถฝ่าน้ำท่วมเพื่อกลับบ้านเพราะว่าป้ายทะเบียนมันนี่ไงป้ายเนี่ยวันนี้ธุระเยอะมากวันนี้ไปหาป้ายทะเบียนเพื่อนป้ายทะเบียนรถเพื่อนเลยนะป้ายทะเบียนรถเพื่อนเลยแล้วก็อะไรนะมาซ่อมแอร์กลับมาซ่อมแอร์อีกพอซ่อมแอร์เสร็จปุ๊บผมเสือกลืมว่าผมจะพบอาจารย์วันบ่าย 2นี้เวรกรรมหิวข้าวจนลืมกินข้าวเสร็จกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จลืมเลยเฮียแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าอาจารย์ที่ผมจะเจอมันเป็นอาจารย์ที่ผมเรียนอยู่ในคลาสอยู่แล้วก็อาจจะคุยกับเขาได้โอเคไม่ว่ากันแล้วก็นี่นะครับโอเคตัดผมตัดโคม่าทิ้งกันนะโอเคทุกคนจะได้เห็นนะครับผมมาจอทวิชกลับมาเหมือนเดิมซิตอนนี้ผมอ่านคอมเมนต์อยู่ในจอไลฟ์นะไม่ใช่โปรแกรมอ่านในโปรแกรมนะครับผมthank youที่มาครับผมโอ้โหมากันแน่นเชียวเฮ้ยวันนี้มาโคตรแน่นโอ้โหนี่เตรียมตัวดู X2 ขนาดนี้เลยเหรอแสดงว่า X2 ไม่ต้องดี X2 ไม่ต้องดีจัดเลยใช่ไหมงั้นได้จัดไปพรุ่งนี้ผมเรียนบ่ายผมอยู่ดึกได้เอาเที่ยงคืนเลยเอามุ่งไปเที่ยงคืนเลยได้ผมอยู่เที่ยงคืนได้นะโอเคข่าวดีพรุ่งนี้แน่ผมว่าผมเล่นพรุ่งนี้แน่ผมพูดเลยนะครับผมแล้วก็พรีออเดอร์โบนัสนะครับผมนะได้กระเป๋าตังค์มันเป็นกระเป๋าตังค์ครับมันเป็นกระเป๋าตังค์จริงก็มีตะขอห้อยแล้วก็เปิดกระเป๋าตังค์ได้4กระดุมนี่เห็นไหมอันนี้มี2กระดุมตอนนี้มี2กระดุมแล้วนี่ก็1แล้วนี่ก็3 4เนี่ยมี4กระดุมเลยกระเป๋าเก๋แต่ไม่เหมาะกับการฝ่าน้ำนะกระเป๋าแบบเนี้ยมันเป็นพลาสติกที่แบบมันเป็นพลาสติกแบบกระเป๋าลายการ์ตูนสมัยก่อนเข้าใจปะมันจะเป็นวัสดุแบบนั้นแต่เสียดายที่แม่งเป็นวัสดุอย่างเงี้ยแต่ยอมรับตามตรงนะกระเป๋าสวยมากเลยโลโก้สปาตูอยู่ตรงนี้แบบคือลิขสิทธิ์อะงานลิขสิทธิ์มากโคตรแจ่มพูดเลยผมรอคุณรีแอคตกใจอยู่ดีๆตุ้มเฉยไอ้นี่ไงก็ไออะไรนะไอแต้มชาแนลผมไงแล้วก็เรื่องคุณโกสเขาติดต่อมาไม่ใช่ว่าติดต่อมาดิคือเขาพูดในเขาพิมพ์ใน Discord นะครับผมว่าทำไมผมไม่เพิ่มอีโมจิใน Channel นะครับผมเหตุผลคือมันต้องการซับเพิ่มนะครับผมก็คือให้พวกคุณจ่ายเงิน subscribe ช่องผมนะครับผมแล้วผมจะมีสิทธิ์อัปโหลดอีโมจิเพิ่มได้นะครับผมซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้คือทำไปแล้วมันได้แค่ช่องเดียวแล้วผมก็เพิ่งอัพไปเนี่ยก็อีโมจิล่าสุดที่คุณเห็นนะครับผมก็พวกรูปแป๊บนึงไหนวะนี่ไงก็ไอ้พวกคริสตัลผมหน้ายิ้มหน้าตะโกนหน้าแบทแมนไอ้จีนี่ไม่รู้ว่ามีไปทำไมก็ไม่รู้เนี่ยคืออีโมจิที่ผมมีตอนนี้นะเอาบิงวอนเต็มจอเลยอย่างเงี้ยโอเค ทาคอฟสมจริงกว่าทาคอฟอย่าเลยไอ้ปืนที่แบบระบบปืนสมจริงแล้วแบบว่าต้องมากากกระสุนเล็งไม่เอาผมไม่ใช่คนเล่นปืนเข้าใจปะผมไม่ใช่คนเล่นปืนผมไม่รู้อะไรแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเซซิโร่แบบบางเกมมันผมปรับตัวได้แต่ถ้าเกิดเกมไหนสมจริงจัดแบบเนี้ยแล้วแบบยังไงกูยิงไม่โดนจริงๆผมลองแล้วเล่นสนุกสาดน้ำทีก็ชุ่มฉ่ำผมรอคุณเรียกอยู่โอเคได้มา let's begin รีบเข้าไปมาเนื้อเรื่องมันดีขนาดนั้นเลยใช่ไหมพวกคุณถึงได้มาดู X2 กันเนี่ยแม่มา let's go if you're a foreigner thank you for coming you guys thank you มาเดี๋ยวผมจะพูดชื่อร้านด้วยนะพูดชื่อร้านที่ผมติดต่อด้วยเป็นร้านที่ผมซื้อ Nintendo Switch ครั้งแรกแล้วก็ผมเคยอุดหนุนเขามาก่อนอยู่แล้วนะครับผมตั้งแต่ทำช่องมาผมรู้สึกว่าถ้าเกิดร้านที่ผมรู้สึกว่าผมอุดหนุนบ่อยแล้วแบบว่าเคยไปเป็นเรียกว่าไงดีพนักงานจำเป็นเคยไปเฝ้าร้านเขามาก่อนนะครับผมก็เป็นร้านนี้นี่แหละSoft Center Game นะครับผม Soft Center Game ที่อยู่ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตนะครับผมชั้นบนสุด
นะครับผมถ้าเกิดใครเคยไปนะถ้าเกิดใครเคยไปฟิวเจอร์พาร์คมาก่อนก็นั่นแหละครับคุณจะรู้จักร้านนั้นเลยนะเนี่ยเขาส่งมาตั้งแต่รังสิตจนมาถึงที่นี่เพียงแค่วันเดียว1 วันเท่านั้นไวมากพูดเลยไปไอภารกิจนี้ไม่เอาไปบาเซรูไปอ้าวจออ่านคอมเมนต์อยู่ไหนวะโอเค The best Archon Quest Missed the Sub-Zero's festival, right? Let's hurry and find Dunyarzad. Paimon thinks she must be around the Grand Bazaar since she showed us around there last time. ดีบอกไปเป็นล้านครั้งแล้วดีจัดโอเคได้มาฮันไรส์จากร้านเดียวกับท่านเต้น่ะผมก็จัดมาจากร้านเดียวกับท่านเต้ฮะเดวันฮะคุณโต้อยู่แถวรังสิตเหรอวะหรออ๋อเหรอเนี่ยโอเคร้านดีอุดหนุนกันไว้นั่นแหละโอเคโอเป็นเซซามิแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยปวดเยี่ยวซะเลยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเฮ้ยใครแม่งกดซาวด์เอฟเฟกต์วะใครแม่งกดซาวด์เอฟเฟกต์ตอนผมฉี่วะแม่งหูฟังเกือบล่วงแบบยืนฉี่ยืนฉี่อยู่แล้วแบบถอดกางเกงจับกระปูฉี่แล้วโอเคฉี่อยู่แล้วก็ใครกดวะรอไปแอนิเมะสาขา2ใช่แอนิเมะสาขา2เปิดที่ฟิวเจอร์จริงใจไฟมันผมไปซื้อร้านที่เป็นคุณป้าเนี่ยสิร้านที่เป็นคุณป้าร้านที่เป็นคุณป้านี่ร้านไหนวะจำไม่ได้เว้ยร้านคุณป้าใช่ติ๋มเกมหรือเปล่านะท่านพี่โอ้สองการเล่นเกมมือถือเข้านะคือการเล่นเกมคือเข้าห้องน้ำใช่ฮะเสียงห้องน้ำชัดเจนเฮ้ยห้องน้ำเฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงชักโครกผมโคตรไอ้นี่เลยอ่ะดังมาถึงนี่เลยอ่ะโอเคร้านเดียวกับผมได้ยินโอเคต่อไปlet's go There she is! Dunyarzad! We're back! ว่าไง Just as promised, Traveler and Paimon. I'm so glad that you two came back to celebrate Lesser Lord Kusanali's birthday. เทศกาลนี้สำคัญนะ Indeed. The festival's tomorrow. We've been preparing for so long that พรุ่งนี้เหรอ I feel a little nervous. กูก็นึกว่าเริ่มแล้ว Paimon's sure that Lesser Lord Kusanali will feel everyone's gratitude. Thanks, Paimon. I hope that everyone who comes to the festival will also have a good time. Speaking of which, did you manage to make your way to Port Ormos? Discover anything over there? Of course we went. A lot of things happened there.
แต่น่าเสียดายที่ไม่มีเบาะแสเกี่ยวกับท่านหญิงน้อยเลย I see. Sounds like you two It have is a another party, exciting Mona. adventure. If there is another chance, I would love to join. My lady, if you went to Port Ormos in your current state, we'd both be in for a lifetime of trouble. Dia, you were eavesdropping. It's called covert protection. Keeping an ear out for what's going on around my employer is part of the job. จ้า It's a great idea. I merely said I would like to go. I สา know ขา 2 better เพิร์ than ตี้ to รัง think สิตเหร my อ body ใช่ could handle ประกาศอยู่ใน this. เพจของแอนิเมตเลย The festival's tomorrow. ดีนะ I've been doing nothing ดี but นะบอกไว้ causing ก่อน trouble for you. So Dia, please take some time to relax. ทีนี้อากิฮาบาระก็ไม่ใช่แค่ที่พารากอน Even ที่ when มา you บุญ put ครอง it อย่างเดียว that แล้ว way, it still doesn't feel right. แต่ของอัปเดตไวหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง Okay, fine, but only tonight. Tomorrow's a big day, and many no-good scumbags are gonna try to take advantage of that. โอ้โหมึงอย่าหาให้กูฟังได้ไหม Oh, กูเพิ่งจะ you กู two เพิ่งจะ must ดื่ม be คาเฟอีนเข้าไป exhausted from your long journey back to the city. ใช่ My apologies for not realizing this sooner. เออ I've already prepared a room for you to rest. Please follow me. โอ้เหรอ thank you Oh, you're so thoughtful. I'm so จริงดิ ready. จริง อ่ะ โอเคฮู้ let's go นายโหแล้วหนีโลกก็ไปพักกันดิว่ะหนีโลกคงไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้แบบใส่ชุดเต้นตลอดเวลาเนาะเว้ยชุดนอนนางเป็นยังไงวะนะ It's also fairly close to where I've been staying. ไม่ได้จะคิดอะไรก็แค่ถามเฉยๆว่าชุดนอนนางเป็นยังไง โอเคขอโทษที่ทำลำบากนะNot at all. Just tell me more about your adventures when you next get the chance. จ้ะ That's Paimon's specialty. Paimon can tell you สกิน stories ชุด that นอนต้องมา good. แล้ว ไม่น่าทำหรอกแม่เกี่ยวกับแผนในวันพรุ่งนี้อ่ะ Oh, if you don't mind, how about we all walk around together tomorrow? ได้ All of my friends will be working the festival, and Dia is still insisting on her covert protection. เริ่มแล้วฮะ Yeah. It'll be pretty hard to relax and enjoy the festival if Dia's constantly hovering over you, right? ไปกับคุณได้ข้อมูลง่ายๆด้วย Then let's meet at the nearby bazaar first thing tomorrow morning. ให้ท่านรอเลย Have a great night. It's a ได้เวลาสนุกแล้วสิ There's เฮ้ย คืออะไรวะ I'm even too excited to fall asleep tonight. See you tomorrow. นอนเถอะเจ๊ Paimon's starting to really look forward to the Sub-Zero festival too. Uh-huh. Will there be lots of yummy food? Oh no. Thinking about food is just gonna keep Paimon up all night. The earlier we sleep, the better. Let's go inside, traveler. ไปนอนได้แล้ว Did we oversleep? โอเค ตื่นแล้ว We should go to Dunyarzad right away. อย่าเพิ่งกูง่วงอยู่ อย่าเพิ่งให้กูหลับจริง กูง่วงจริง โอเคมา let's go สถานที่นัดหมายจัดไป แต่เวลาสนุกแล้วสิ มันสนุกอะไรวะ ฉันระแวงพวกเธอเหลือเกิน Traveler, Paimon, I've been waiting for you two. จ้า Good morning, Dunyarzad. We must have overslept a little bit. Not at all. I arrived early. Today is finally here. หลับเต็ม I อิ่ม must ปะเนี่ย cherish every moment as if it were gold. You've worked so hard for this day. You gotta enjoy it to the fullest. แป๊บนึงนะ นวดคอแป๊บนึง You know it. Oh, it's just that, as expected, I had some trouble falling asleep last night. แน่ I'm hoping my body won't be too much of an issue today. มันมีแน่แหละเจ๊อาการเจ๊เป็นอย่างนั้นน่ะ Let's start with the stalls over there. โอเคแม่ Many vendors came out of the blue to support the event, and they insisted on covering costs themselves. Let's go give them some business.
They paid for everything out of pocket? Oh, sounds like they're not in this just for the Mora. อืม They all said that contributing to a lively festival atmosphere is more important than money. Especially Yes. since we don't often get to celebrate Lesser Lord Kusanali's birthday. โอ้ยเฮียคนโคตรดี Let's go take a look. โคตรดีอ่ะ ว้าว This จิต is ใจดีมาก a stall offering foods from the Haft Mewa feast. ครับเมว่า You could tell straight away. I thought most people nowadays wouldn't know. Mushrooms, flowers, and all kind of fruit. It's all vegetarian stuff. Oh, Paimon's a little disappointed. So, what's the Haft Mewa feast you mentioned just now? นั่นสิ It's another Sub-Zero's festival tradition. People used to set their tables with 7 different foods. Generally speaking, the most common selections were foods like Rukashifa mushrooms, lunar lotuses, Sumera roses, sunsetias, capulatas, fruits, and Zaitun peaches. อ๋อ The Sub-Zero Festival is a vegetarian holiday? ไพมอน You don't have to be a vegetarian to enjoy the spread. We just use the 7 foods to symbolize the 7 virtues of the Dendro Archon. ไพมอน มึงไม่เห็นเหรอ ที่นี่เมืองอะไร แล้วท่าที่กูใช้คือท่าอะไร มึงจะถามโง่ๆอีกว่าเมืองมังสวิรัตไหม มึงจะยังไงอะ โอเค เทศกาลกินเจ ก็ราวๆนั้นนะ Wait, จะว่าไป if that's the case, if Sumero uses vegetarian food to represent the Dendro Archon, เออ then wouldn't the Pyro Archon's festival be full of food like roasted fowl, juicy meatballs, grilled steak? Oh, Traveler, we have to go to Natlan as soon as possible. นั้นลาน I hope your wish comes true one day, Paimon. Thanks. All right, how about we also check out some of these other stalls? ถ้าอะไรวะ ถ้าเราไปเจอประเทศที่แบบมีแต่ของกินเป็นโฟกัสหลักแล้วก็โอ้โหซวย Would you แน่ๆ like เลย to กู try your hand at alchemical divination? What's alchemical divination? Those two things sound like they'd be fun to try together. Right? I thought the same when I first heard about it. It is said to be a mysterious craft invented by none other than Lesser Lord Kusanali herself. So, how does it work? It's quite simple. After you give me any 2 alchemical reagents, I'll use them to perform a random transmutation. Sure sounds random. So อย่า random แล้ว that ทำไม we'll ต้องสิ่งของ probably ที่ fail. อยู่กับตัวกูด้วย That is precisely what we need. After the transmutation fails, your one and only diviner here will interpret the remnants. ไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ Well, according to Lesser Lord Kusanali, everything is interconnected, and all that occurs can be traced back to fate. You could say this is a pearl of old wisdom. Why does everything sound so Okay. much more credible when Dunyarzad says it? อ๋อใช่ก็100 ปีกว่าเนาะ So that's the true wisdom behind it. This young lady sure knows her stuff. So, how about it? Want to give it a try? ลองดูหน่อยก็ได้ของ2 สิ่งแต่ขอเป็นดินแดนอื่นจะได้ไหม2 สิ่ง ที่ผมรู้สึกไม่เสียดายที่จะเสียมันนะเนาะเคอร์ชิงไม่มาหากูเอาไปเอากดผิดชิบหายกดผิด So how about it? ไป2 สิ่งที่กูไม่เสียดายเอาไปแปลท่าไป Okay, one moment. It's the moon. Paimon wants to take a look too. Is it? It looks more like a pie that Paimon bit into. ฮะ Generally speaking, the moon signifies... It means... Wait a moment. เดี๋ยวนะ อันนี้เหตุการณ์สุ่มหรือ Look. อันนี้เหตุการณ์สุ่ม I หรืออะไร remember now. It means illusions and lies. Illusions and lies? That sounds rather ominous. Yes, but this book says that if you trust your intuition and overcome your fears, the sun will surely rise. ฮะ He's not Insane. even trying to hide his book anymore. Naturally, fate will only ever show you the beginning of a journey.
It is up to you to forge your own ending. instinct overcome the Thank fear you so much. I'll keep that in mind. Oh, it's nothing. I'm just learning as I go. Guess that was still pretty interesting. Okay, on to the next stall. ภาพลวงตา They say the เอาชนะ Sub-Zero's ความกลัว festival was very lively a long, long time ago. Large flower carriages used to parade through the city. As they headed towards Port Ormos, people would throw flowers, candy, and liquor all along the way. Dunyarzad's eyes are sparkling right now. I wish I could have seen that spectacle. But if you ask me, I'm sure Nilu's dance of Sub-Zeros would be just as impressive. อยากเห็นนางเต้นแล้วอ่ะแหม่อะอ๋อที่นี่อ่ะ Attention! Soldiers, fall into formation if you want any Yalda candies. อ๋อลูกอม It's a weird guy with a weird hat. ทำไมผมรู้สึกว่ามันยืนตรงแบบเฮี้ยแปลกๆว่ะ Wow. เฮ้ยโอเคว่าไงหนู Miss Dunyarzad, the children love you even more than the ยิ่ง Yalda จำยิ่งสนุกนะ candies. In the few short days it took to prepare for the Sub-Zero's งั้นเหรอ festival, the children have all grown very fond of you. The hallowed Night of Flowers. It's an honor that you know my name. Attention! In the name of Ferris, the Knight of Flowers, I commend you on your contributions to the glorious Sub-Zero's festival. โอ้แต่ผู้คนในเมืองก็นับถือกันนะ Take your Yalda candies and don't forget your loyalty to Lesser Lord Kusanali. Dismissed. โอเค สิ่งที่ผมจะพูดนะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนในเมืองเนี้ยถ้าเกิดแบบไม่ใช่โลกภายนอกใช่ไหมคนในเมืองเลยนะ คนในเมืองรู้สึกว่ายังนับถือกันอยู่ แต่บางคนไม่ใช่บางคนดิเอาง่ายๆคือในเมืองเนี้ยนับถือนางกันเลยแต่ถ้าเกิดภายนอกอะถ้าเกิดภายนอกคือจะไม่มีใครนับถือเลยยกเว้นแต่ว่าเอาง่ายๆคือมึงนับถือคุซานาริมึงมาที่เมืองหลวงแต่ถ้าเกิดเป็นที่อื่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าจะไม่นับถือหรือไม่นับถือแต่ท่าเรือไม่มีใครนับถือเลยจากที่ดูนะ Yes, Knight Ferris. ตรงเกินไปไม่ตรงเกินไปอะแปลกๆอะ Just what is going on? ขนาดกูยืนเข้าแถวเองกูยังไม่ตรงขนาดนี้เลย Ferris, the Night of Flowers, is another Sub-Zero's festival icon, and one immensely popular with children. In the past, the actor portraying Ferris would also sit on a flower carriage. It's all thanks to Miss Dunyarzad's sponsorship that the children can make such wonderful memories today. As are we to you, Vihar. Oh, not at all. Oh, speaking of tradition, do you want some Yalda candies? They're a festival staple, and I happen to have some boxes readied here. Take a look and pick whichever one you want. Whichever one. อย่าบอกนะว่าให้กูเลือกเองอะ Don't these boxes all look the same? อย่าบอกนะว่าให้กูเลือกเองอะ That is the fun part. Each box contains a random flavor. It's up to the luck of the draw. Flavors include lavender melon, hara fruit, sunsetia. เฮ้ยเดี๋ยว Oh, ลาเวน those เดอร์เม all ลอน sound pretty good. ฮะลาเวนเดอร์เมลอน There's เจอ also ที่นี่ได้ด้วย lizardtail and oni kabuto. Huh? What's up with those two flavors? ฮะ Onikabuto is a little spicier than Lizardtail. Dunyarzad, you tried them before? ฮะ Traveler, let Paimon pick one. Paimon wants the Sunsetia flavor. ถ้าเลือกผิดอย่ามาโทษนะ It's alright. Paimon believes in you. อ๋อให้กูเลือกด้วย I also believe in your intuition. Great. What pet These wa? boxes of candy are numbered 1 to 5 from left to right. Which one do you want? วันที่5 มกราคือวันเกิดผมงั้นผมเอาเลยค่ะยืนยันว่าเลือกเบย์ฮะไป Attention! That's unfortunately oni kabuto. ว้าวเหรอ Paimon thought you survived so many epic battles because you had incredible luck. But looks like Paimon was wrong. เอ้าเกี่ยวอะไรกับกูอะ Sunsetia flavored candy was มาโทษกูเฉยเลย How about this?
The most important thing Sunset is Tail that อยู่ที่หมายเลข everyone has a 4 good time at the festival. So please, take both boxes. Really? Thanks a lot, Knight of Candies. เฮ้ย It's กี่ Night of มอล่า Flowers, not Night of Candies. Paimon really wilted the carriageless Night of Flowers. They all basically sound the same. We got our candy, so let's keep going. Oh, actually, I just remembered that I left something behind. Since you're here, can you come with me to get it? ไม่มีไหมครับ Dunyarzad, you probably forgot because you're so excited about the Sub-Zero's festival. How embarrassing. ตื่นเต้นแหมแวกที่พักโอเคไปไหนทำไมมาเดินย้อนกลับมาไกลขนาดนี้ไหนดูซิมีอะไรบ้าง We're too Oh. late. Who knew the little lady was such an early riser? I know, right? Hey, wait a minute. Boss, isn't that her? Oh, that most certainly is. We're in luck. She's walking right into our clutches. ฮะอิราไมต์อ๋อโอเค Those กลุ่มอิราไมต์เหรอ Eremites don't look like they're up to any good. I don't believe the Homayanis hired you. That's right. We haven't received any of their mora, but I wonder how much the Humayanis would shell out to get you back. They're a gang of kidnappers. Traveler, hurry and protect Dunyarzad. เฮ้ยไม่ต้องห่วงนะ Did you scumbags even consider that the Homayanis might have hired a merc that outclasses you? You're Dia the Flame Main. No wonder we mercs ว่าจะ haven't สี heard ขนเพลิง anything เหรอ about you for so long. You sold your unruly mane to the highest bidder. Don't speak so disrespectfully. My family started working with her as gratitude for her past kindness to us. Don't worry about it, my lady. Just some friendly banter between mercs. One punch and those rabid dogs will expose themselves for what they really are. แม่เสียดายจังเลยที่นางไม่ได้อยู่ใน Your แพทนี้ claws all dull by now? Don't get too cocky. โอเค Traveler, take Miss Dunyarzad to a safe location. อ้าว No, we're gonna stay and help. There's too many of them. เรารับประกันความปลอดภัยของทุกคนไม่ได้จริงๆตรงเนี้ยโอเค You're right. All right, fine. Please be careful, Dia. Don't waste your time worrying about me. This is my job. Look out for yourself. After I've wiped the floor with them, I'll go find you all. ฮะโอเคแหมถ้าที่นี่ไปตอนกลางคืนก็ดีดิกูจะได้เอาโรซาเลียมาอยู่ในทีมแล้วก็วิ่งแม่งเลย วิ่งปื้อเลย ว้าวโหแค่นี้เองอะโหวิ่งแค่นี้นะ Dunyarzad, are you okay? You look a little pale. Are you in shock? I'm fine. My body always reacts like this whenever I exert myself too much. โอ้ยแล้วไม่นอนน่ะเธอ I'll be fine after some rest. I'm more worried about Dia. After all, none of this would have happened if I hadn't insisted on coming out today. ดีฮาก็ปกป้องคุณเพราะเห็นด้วยไง Yeah. น้ำเสียง Don't ไปแล้ว worry. เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้นสิ อ้าวเนี่ยมุมกล้องนี้แก My lady, Traveler, found ya. อ๋อจัดการแล้วเหรอนะ Yeah, you took care of them so fast. Any more of them? Or rather, did anyone follow you? เมื่อกี้ก็เช็คไปแล้วไม่มีใคร Dia, your arm. อ้าว Oh, this? I'm fine. It's just a scratch. Normally, they wouldn't have been able to land a hit on me at all, but I'm still getting used to this new greatsword. อ๋อเป็นตัวละครหยาบใหญ่เหรอ โอ้ Please, let me take a closer look. Come on, it's nothing. Us mercs aren't as fragile as you think.
Hold on, you said something about a new greatsword. What happened to the one you were using before? อ่ะ About that. Well, I sold it because I was low on Mora. Stuff like this happens every now and then. เฮ้ย ดาบ 5 ดาวปะ The anonymous donation that was used for the venue's final round of preparations? อ่า Hey, Miss Dunyarzad, I wasn't trying to make you cry, and I'm not gonna lose my commission because I made my employer cry, am I? แน่ ดาบใหญ่ไฟ Your employer cry สิน will ยาง affect จอ your ศูนย์ commission. เออ Selling your weapon without permission and getting hurt? I'll have to reevaluate your performance. จ้า You're so unreasonable, my lady. Thank you very much, Dia. Don't be like that. I get embarrassed really easily. ไปพักก่อนเถอะ Are you feeling unwell again, Dunyarzad? My lady, your condition. Traveler, can you take her somewhere to rest? I'll look around the area to make sure we're safe from an ambush. โอเคเดี๋ยวจัดการเอง Truly, I'm sorry for the trouble, everyone. โอเคไป ค่อยๆ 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 ค่อย Are you feeling better, Dunyarzad? ๆ หายใจ Yes, much better. Just give me a few moments and I'll be good to go. พอพูดถึงอาการป่วยของคุณสีหน้าของเดฮาเมื่อกี้นี่ก็ I didn't realize you were concerned about it. I guess I shouldn't continue to keep it a secret. บอกมา I was actually born with Elazar. It's terminal now. ฮะ เดี๋ยวนะ Can't believe it's ใช่นั่น Elazar. Oh, โรคเดียวกันกับโคเล่เหรอ already heard of Elazar. In that case, you probably know about its severity. Sumero's current medical advancements still haven't been able to find a cure. The disease's progression can only be delayed through environmental therapy. ฮะ Dunyarzad. There's no need to be sad. I've always lived with Elazar and I came to terms with it a long time ago. ตั้งแต่เด็ก Compared to the simple fact that I'm afflicted with this, its effects on my life have been much more painful. I know that my family loves me dearly. They've done all they can to provide the best environment for me so that I can live for that much longer. However, I know I will one day succumb to this. เฮ้ย เดี๋ยว โอเค เทคโนโลยีรักษาไม่ได้ โรคเดียวกับโคเล่แต่ระยะสุดท้าย เป็นโรคที่รักษาไม่หาย โอเค โอเค เป็นโรคที่รักษาไม่หาย โอเค ผมก็ไม่ได้ตังหงิดใจอะไรนะ แต่โคเล่ก็ไม่หาย คุซานาริบอกว่ายังไม่มีพลังมากพอที่จะช่วย 100 ปีที่หายไปเพื่อโลกเดียว ผมว่าไม่น่าใช่นะ ผมว่าไม่น่าใช่ แต่รู้สึกว่าเป็นตัวเนี่ยแต่ตอนเนี้ยเป็น2 คนละตั้งแต่เราเข้ามาที่เมืองเนี้ยเป็นมา2 คนแล้วเนี่ย เหมือนมะเร็งจะว่าเหมือนมะเร็งมันก็ใช่ก็ใช่อยู่หรอกแต่ภูมิต้านทานต่ำตั้งแต่เด็กก็เป็นไปได้ภูมิต้านทานต่ำตั้งแต่เด็กก็เป็นไปได้แล้วก็เนี่ยมันมาส่งผลถึงอายุปานเนี่ยเร็วนะส่งผลถึงอายุเนี่ยอายุเท่าเนี้ยเร็วนะเร็วเหมือนกันนะ Did you know? Before I ran away from home this time, the world outside of my home didn't even know that I existed. ก็เข้าใจแหละอยู่แต่ในบ้าน Since I was a child, all I could do was sit on my bed and stare at everything outside of my window. I'm
I'm sure my family's worried and disappointed in me for running away, but I just didn't want to have any regrets. เข้าใจ I wanted to meet other people. To me, there's nothing more beautiful than being able to meet and speak with others. ขอโทษด้วย Not to mention the incredible time spent preparing for the festival. The joy on everyone's faces here, and all the support I've received from friends like Dia. This way, when my final day does arrive, it will be less sorrowful. เฮ้ย ได้เจอคุณซานาริ At ห the น่อย very นะ least, many people will remember that I once existed in this world, right? อย่าพูดแบบนี้นะ As long as you don't forget Paimon, อายการ I รักเข้าลง won't คุณ forget about you. No, even if you forget Paimon, Paimon will still remember you. Thank you two so much. I apologize for the depressing conversation. โอ้ดีนะที่ผม This is out ที่ of ครั้งเนี้ย character for me. ผมปรับ To ไฮ be honest, Lesser ตอนนี้ผม Lord ปรับไฮเล่น Kusanagi นะ gave me the courage to do all of this. If it weren't for her encouragement, I wouldn't have taken that first step. พอคุณไม่ยอมแพ้ให้กับโลกร้ายอะดีแล้ว Thanks. There will always be frustrations in life, but I know that the point of living is not to leave behind any regrets. ใช่ Oh, right. Isn't it almost time? Huh? Almost time for what? Isn't the dance of Sub-Zeros about to begin? ใช่ It's the part of the festival that I've been looking forward to the most. Nilu will recreate that legendary scene with her most splendid dancing. And the Sub-Zeros festival will conclude amid everyone's applause and blessings. And with that, my wish will also... What are we waiting for? Let's go to the stage. Yeah, we should still make it in time. เชี่ยเดี๋ยวเคนชินกูขอละโฮโยเวิร์สโฮโยเวิร์สกูขอละไอ้เหี้ยคือมึงอย่าทำ NPC ที่แบบกูผูกพันแล้วจากไปได้ไหมเฮียตั้งแต่อินาซึมะแล้วอ่ะโอ้เฮียเอ้ยแม่งโอ้ยอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้เชี่ยอย่าทำบอกกูอย่างนี้เลยอย่าเลยอย่าให้ตัวละครไหนตายเลยกูขอละ Were you not ตั้งแต่ aware เทป that เป the เออ law จริง prohibits this type of performance from taking place without prior permission? ก็ฮะเดี๋ยวเทศกาลจัดมาได้ 4-5 วันแล้วเดี๋ยวกี่วันแล้วนะที่เรามาอยู่ในสมา4 วันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งวันแรกเราโผล่ซื้อมารู้ครั้งแรกวันที่2เราตื่นขึ้นมาวันที่3เราแก้ไขหมู่บ้านทานารีวันที่4เรามาเมืองซูเมรุวันที่2เรามาเจอวันที่2เรามาเคลียร์เรื่องโดริวันที่3กี่วันละ3 วันแล้วไอ้เหี้ย3 วันแล้วมึงเดี๋ยวไม่ได้รับอนุญาตล่วงหน้าคืออะไรเฮ้ยอะไรมึงไม่อนุญาตเองเปล่า Over there, someone's yelling at Nilu. I think I just saw the Academia's Grand Sage. Why is he here in person? But the dance of Sub-Zeros is one of the key parts of the Sub-Zeros festival. If we can't perform it... The Sub-Zeros Festival. The law also prohibits the private hosting of large-scale religious festivals. Only the Academia can host such an event. ฮะเดี๋ยวอะไรนะทางสาธารณมีกฎห้ามมิให้เส้นไหว้บูชาถวยเทพขนาดใหญ่เป็นการส่วนตัว
เวทีมึงดูไซส์เวทีกูก่อนมึงเฮ้ยส่วนตัวฮะมึงดูไซส์เวทีกูก่อนมึงหันไปดูตรงนู้นเวทีกูใหญ่ขนาดนี้ส่วนตัวตรงไหนฮะIf you continue to resist, we will have to order an investigation into every single event organizer. The Grand Sage has already granted you much leniency. I advise that you exercise tact. How did things turn out like this? The Academia was originally responsible for the Sub-Zero's festival, but they failed this responsibility for many years. I need to speak with them. อ้าวไม่ได้จัดโดยผู้นำเดิมทีสถาบันรับผิดชอบจัดงานเทศกาลซับเซรุสแต่พวกเขาไม่ได้ทำหน้าที่รับผิดชอบมาหลายปีไม่ได้จัดโดยผู้นำแต่ไม่ได้รับผิดชอบมาหลายปีไม่ต้องไปหรอกพวกเขามีสิทธิ์ขาดในการพูดนะThis is a hard pill to swallow, but you're right. Things would only get worse. Art, dance. Aren't you ashamed of pursuing such frivolous and meaningless activities in this land of knowledge and reason?ไล่ตามสิ่งไร้สาระไม่ได้ทำแต่สิ่งที่ยังอยู่ใช่ไงก็คือตามใจมันไงก็ถ้าเกิดมันไม่ให้จัดแต่คนเขาอยากจัดกูไม่ให้จัดก็ใช่แต่ผู้คนเขานับถืออยู่ฉะนั้นถ้ามึงไม่เคารพสิ่งที่คนส่วนมากเขาจะเคารพกันก็เรียกว่าไงดีอ่ะก็เชิญมึงออกไปจากเมืองแล้วก็ไปหาคนที่มาแทนที่มึงซะแค่นั้นจบไหม Our Archon created the utopia that is Sumeru City for all scholars who sought validity, verity, and truth, while people like you wish to defile it. ฮะเทพได้สร้างสวงสวรรค์Celestial เกี่ยวอะไร Celestial เกี่ยวอะไรกับเมืองมึงเอาอะไรมาพูดสำหรับนักวิชาการที่แสดงหาความจริงความน่าเชื่อถือสัจธรรมที่แท้จริงแต่คนอย่างพวกเธอกลับมาทำแปดเปื้อนมึงใช้อะไรอยู่มึงโอเคมึงอาจจะอ่านหนังสือมาเป็นเล่มแต่พวกมึงก็ใช้อะไรอยู่มึงสังเกตที่หูมึงไหม Terminal Google ของพวกมึงครับเทพเมืองของมึงสร้างขึ้นมาให้พวกมึงได้ใช้งานฉะนั้นมึงอย่ามาหาว่าแสวงหาความจริงน่าเชื่อถือสัจธรรมเป็นเพราะสวงสวรรค์ทำให้เกิดเมืองนี้ขึ้นมาไม่เซเลสเทียลอาจจะเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าเลยก็แล้วแต่เว้ยแต่เทพเจ้าก็มาปกครองพวกมึงไงอะไรโสมากที่ไหนคนศรัทธาน้อยเทพไม้องค์ใหม่นะโอเคคุณแล้วไปแต่โอเคเทพองค์ใหม่ใช่เทพองค์ใหม่ใช่แต่ก็เทพองค์ก่อนเขาเสียไปแล้วแต่เราแค่ไม่รู้ว่าเทพน้อย
มีเหตุผลอะไรทำไมต้องหายตัวไป100 กว่าปีแค่นั้นเองพวกมึงไม่นับถือก็หลีไปดิอะไรอย่างงี้แล้วจะมาแบนทำไมคนอื่นเขานับถือกันมันก็เหมือนกับเรานับถือพุทธใช่ไหมแล้วแบบเราโดนศาสนาอื่นแบบต่อว่าโอ้อะไรวะอะไรวะศาสนาพวกมึงกดหน้าห้ามนู่นห้ามนี่แม่งเทียมกูไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นโอเคไหมอะไร No. I believe that our Archon never rejected the arts. Even the goddess of flowers dedicated a dance to her. 3.1 มาเมื่อไหร่กูจะเผามัน intellectual credentials, I do not believe you are qualified to debate with me. What you should be doing is finding workers to tear down this ridiculous eyesore.ทำไมเต้ทำไมมึงไม่งัดออกมางัดสิแฮมเมอร์อยู่ตรงนี้งัดสิโอ้ยมึงเป็นป่าที่กูจะไม่นับถือมึงเลยโคตรเลยมึงจะเป็นนักป่าที่กูจะไม่นับถือเลยตั้งแต่กูเข้ามาเมืองเนี่ยกูจะไม่นับถือมึงเลย When we return, have the scribe draft an ordinance before the next Nyargarbaha day that prohibits public art performances. We will announce it to the public later via the Akasha.คือโอเคพอประโยคนี้นะผมรู้สึกว่ามันบ้าความรู้คือมันไม่เชิงบ้าความรู้คือมันเนิร์ดจนมันแบนทุกอย่างที่มันรบกวนมันอย่างเช่นว่าคุณตั้งใจอ่านหนังสือแต่มีอะไรบางอย่างมารบกวนคุณก็แบนสิ่งนั้นใช่ไหมผมรู้สึกว่าเนี่ยมันบอกอะไรนะมันบอกว่าอย่าเรียนรู้สัจธรรมความจริงใช่ไหมเรียนรู้โอเคแสดงว่ามึงก็คือเนิร์ดเรื่องนี้แต่ไม่เคารพความเนิร์ดที่คนอื่นเขาเป็นมันเหมือนกับที่เราเป็นโอตาคุแล้วก็นะเล่นเกมที่แบบว่าไอ้พวกนี้ยังเล่นเกมมาอยู่เลยฉันโตเป็นควายแล้วยังจะเล่นอีกอะไรอย่างนี้อะไรแบบเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไม่ต่างจากการแบนโอตาคุเลยครับไม่ต่างกันเลยโอเคงัดแฮมเมอร์ฟอร์ตไนท์งัดแฮมเมอร์ฟอร์ตไนท์ I will inform him when I return. อยากกอดหนีโลกมาก Festival. Go celebrate the birth of that god to your heart's content. ใช้คำว่า Dad God ใช้คำว่า Dad God คุณแป๊บนึงซับไตเติ้ลว่าไงนะพวกเธอเฉลิมฉลองกับการถือกำเนิดของเทพไปเต็มที่เถอะโอเคอันนี้น่าจะแปลมาจากภาษาจีนแต่อังกฤษไว้อังกฤษโคตรอังกฤษกูชอบเสียง voice อังกฤษมากโคตรใส่อารมณ์เลยโคตรแบบอารมณ์มาเต็มมาก Dad God คุณไม่นับถือเหี้ยเลยมึงเป็นนักปราชญ์มึงเป็นนักปราชญ์แต่มึงพูดอย่างเงี้ยคิดดูยังไงกฎคือกฎตามความเป็นจริงใช่ไงมันความเป็นจริงเกินไปเว้ยเข้าใจปะมันแบบมันอยู่ในแบบคืออย่างเงี้ยคือมึงเคารพกฎเว้ยมึงเคารพกฎจริงแต่กฎบางอย่างที่แบบว่าแม่งไม่เคารพของแม่งไม่เคารพคนอื่นนั่นแหละเป็นกฎที่กูไม่อยากทำตามหรอก Nilu, are you okay? Oh, อยากกอดนางมากเลย Donnerzad. You all saw that just now? The Grand Sage ordered us to stop the performance. Yeah. Let's go somewhere the Academia can't find us and perform there. But how do we let everyone know? And what about the atmosphere on the stage? ใช่ไง Or we could get people to block them off so they can't interrupt the performance. ไม่น่าดีนะ No, they just threatened to investigate the organizers. If we were caught... Neela, Sorry. it's all right. Don't worry about it.
But you've been looking forward to the Dance of Sub-Zero so much. And I know how important this festival is to you. I don't want you to have any regrets. It's okay. Seeing you care this much about my feelings is more than enough. It would be too risky to continue the Sub-Zero's festival at this point. I don't want to get everyone in trouble. If you say so. But you can sneak out for the next Sub-Zero's festival, right? We'll make sure the next one is a smashing success. The next one. มันต้องครั้งนี้ Yes. Okay. มันระยะสุดท้ายแล้วอ่ะไม่ได้ It will be a smashing success. ไม่ได้มันต้องครั้งนี้เท่านั้น I can't believe this is how things turned out. Those heartless geezers. ยังมีวิธีไหม It really is okay. ยังมีอะไรที่ทำ There's ได้ nothing we can do about it. Still, I'd be lying if I said I had no regrets. I would have loved to see Milu's dance. ถูกยกเลิกกระทันหันน่าเสียดาย A lot happened today. It's a shame. เอาดาบเลทองไปปักคอแม่งแน่ Milu and Dunyarzad promised to make the next Sub-Zero's festival a success, but Dunyarzad is running out of time. เป็นความเสียใจที่ชดเชยอะไรไม่ได้เลย Yeah. All connections have been secured to construct the most stable framework possible. The project has entered its most critical phase. Power has begun to flow from... ฮะ ผ่านเทอร์มินอลเหรอ We're gonna be late. เสียงหน้าอะไร Get out of bed. We should go meet Dunyarzad right away. โอเคโอเคเสียงอะไรเมื่อกี้เทศกาลสุมารุที่มามาชมบรรยากาศแบบนี้ทุกเช้าเลยเนี่ย มุมโปรด Good morning, Dunyarzad. Sorry we're late. Not at all. I arrived early. You seem kinda tired. Did you not get enough sleep? เข้าใจว่าเครียด I'm แหละ doing well. There's no need to worry. Shall we go? Let's start with the stalls over there. Sure. สังเกตอะไร Traveler, why are you just standing there? Let's get going. เห็นอะไรไพมอนไม่เห็นอะไรบางอย่างไม่ใช่ทาวเวอร์เห็นอะไรบางอย่าง Ooh, they're selling food over that way. Let's go take a look. ดันสุดสติ๊กได้เลยใช่ไหมโอเคไม่ต้องกลัวว่าเดินเลยเนาะ This is a stall offering foods from the Haftmewa feast. You are quite well informed, miss. I thought most people nowadays wouldn't know. Huh? They're all plants. Oh, Paimon's a little disappointed. Huh? Actually, what is the Haftmewa feast you mentioned just now? It's one of the Sub-Zero's festival's traditions. People used to set their tables with 7 different foods to symbolize the 7 virtues of the Dendro Archon. Wait, hold up. คุณยังบอกไม่ถูกเดจาวูเหรอ Appear to be in the form of the moon. ดูจากผลฝูงพวกนี้แล้วน่าจะเป็นดวงจันทร์ Really? Paimon thought it looked like some kind of food. The moon signifies... It's escaping me for now. Wait a moment. Is he really looking it up in a book? อย่านะ Oh, right. It means illusions and lies. โอเคยังคำเดิม But if you trust your intuition and overcome your fears, the sun will surely Instance rise. become overcome
เดจาวู Understood. I'll keep that in mind. Oh, it's nothing. I'm just learning as I go. Guess that was still pretty interesting. Okay, on to the next stall. อีกจัง โอเคพี่เข้าใจขันยาแล้วพี่เข้าใจที่ขันยาพูดละคุซานาริมีพลังอะไรไม่ได้เกี่ยวกับ time ไม่ได้เกี่ยวกับ time แน่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเวลาทำไมไม่ส่งผลแค่เราไพมอนส่งผลเป็นไปไม่ได้ถ้าไพมอนโดนส่งผลด้วยเป็นไปไม่ได้เราอยู่ที่ไหนก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก่อนโลกความจริงปะเราอยู่โลกความจริงหรือโลกในนิมิตอันเนี้ย So, where to next? โอเคแก๊งเด็กพวกนั้นยังอยู่เชี่ยถ้าไอ้นักแร่แปรธาตุแม่งถ้านักแร่แปรธาตุนะเว้ยบอกไว้ก่อนถ้านักแร่แปรธาตุแม่งไอ้นี่ขึ้นมานะคือมันเปลี่ยนคำพูดขึ้นมานะผมช็อกนะพูดเลย Virtual Reality Nerf Gear เหรอฮะเกี่ยวอะไรกับ Nerf Gear ถ้างั้น All right, soldiers. Now that you have your Yalta candies, don't forget your loyalty to Lesser Lord Kusanali. Dismissed. Yes, Knight Ferris! โอเคสกิปไปเลย Is this a play? Ferris, the แล้ว Night ถ้าเราเลือก is another Sub-Zerus festival icon and one immensely popular with children. แล้วถ้าเราเลือก It's all thanks to Miss Dunyarzad's sponsorship that the children can meet the Night of Flowers. Oh, do you want some Yalta candies? I happen to have some boxes readied here. Take a look and pick whichever one you want. What's to pick? Don't these boxes all look the same? It's not that simple. Each box contains a random flavor. It's up to the luck of the draw. Flavors include lavender melon, hara fruit, sunsetia. Ooh, how interesting. And there's also lizard tail and oni kabuto. แน่ใจเหรอว่าคำตอบคือเวลา Why do those flavors ถ้ามันมีช้อยให้ผมเลือก Traveler, help Paimon pick one. Paimon wants to eat the Sunsetia flavor. สันเซเทีย These boxes of candy are numbered 1 to 5. ไม่ได้เกี่ยวกับเวลา Right. Which one do you want? ถ้าเราเปลี่ยนเส้นเวลาได้ไม่มีทางถ้าเราเปลี่ยนเส้นเวลาได้ไม่ให้เลือกมันไม่ให้เลือกแน่ๆ excellently chosen. Number 4 is indeed Sunsetia. ถ้าเราเปลี่ยนเส้นเวลาได้ไม่ใช่เรื่องเวลาถ้าเราเปลี่ยนทางเลือกได้ไม่ใช่เวลา Incredible luck, and Paimon was right. โอเคเชี่ยเนื้อเรื่องใหม่ไม่รู้ทำไมแต่รู้ว่าต้องเป็นเลข4 How's that possible? It's obviously random. รู้สึกเหมือนเดจาวูหลายครั้งแล้วนะ Maybe we didn't sleep very well last night. Or maybe we slept too much. แล้วคำตอบของท่านล่ะขอโทษนะจะขอตัวแป๊บนึง Oh, sure. Huh? Where are you going? You're just gonna walk off like that? โอเคเราเปลี่ยนทิศทางอะไรบางอย่างในตอนนี้ได้แล้วเราเลือกเลข4ได้เราเลือกเลข4ได้ไม่พอเราหนีออกมาจากดุนยาศาสตร์ได้ไปยังร้านเหล้าลำบากเชี่ยโคตรน่าคิดอ่ะเชี่ยแม่งโคตรเจ๋งเลยอ่ะนึงแสดงว่าไม่เคยดูสไตน์เกตเหรอสไตน์นี่ใช่แบบแฟรงเกนสไตน์ปะแล้วก็เกตแปลว่าประตูใช่ไหมสไตน์เกตเหรอไม่รู้ว่ะถ้าสไตน์เกตผมไม่รู้ละเชี่ยคิดหนักเลยไม่ใช่เวลาถ้าเราเปลี่ยนเส้นเวลาได้ไม่มีทาง Deja vu? Oh, Paimon knows what that is. It's when you feel like you've already experienced whatever ทำไม you've done. มันเอาเรื่องเดจาวูมาพูดตอนที่ไลฟ์ที่แล้วผมมีเดจาวูมาก่อนเฮียอะไรวะเนี่ย
เชี่ยอะไรวะเนี่ยฮารุฮิโมเมนต์เชี่ยคนลุกอ่ะคือเฮ้ยเอาตามตรงนะผมไม่เคยเดจาวูว่าผมจะเล่นเกมชินอิมแพคแล้วผมมาเจออะไรแบบนี้นะผมไม่เคยมีเชี่ยไม่เคยมีครับไม่เคยมีแต่สิ่งที่ผมเล่าอ่ะเรื่องจริงผมพูดเลยว่าเรื่องจริงที่ว่า G2 site subscribe thank you for coming okay thank you โอ้ย first subscribe โอเค thank you ครับ thank you คืออันนี้ผมขนลุก it made me goosebump a lot so like I said like I said last stream I had in my real life I had real to this day I had real deja vu to this day and this game play this one likeโห this game shock me bro คืออุ๊ยตกใจจริงคืออย่างที่ผมเล่าไปว่าเหตุการณ์เดจาวูอ่ะที่ผมเคยมีอ่ะมีจริงผมปีจริงๆแล้วแบบไม่เอาเดจาวูมาเล่นผมอ่ะเชี่ยในดาฝั่งญี่ปุ่นภาคเมะเกี่ยวกับแนวนี้เป็นอีสเตอร์เอ็กเหรอเทนี้อ๋อโอเคเชี่ย honestly I had real deja vu in my life if you didn't watch my previous stream okay I'll tell you right now I had deja vu in my real life to this day I dream about the future that happened and it's a warning sign through my with my present self or myself that I have to be careful that something gonna happen in the future this game is like it's copy paste from my own deja vu honestly it's like a copy paste my own deja vu bro it really is the writer this the writer in this chapter is so freaking good bro they understand how the deja vu works and this is real one they did it pretty good bro โอเคเอาไปผมพูดภาษาไทยนะผมพูดตามตรงครับเหตุการณ์เดจาวูที่เกิดขึ้นในเกมตอนเนี้ยมันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องจริงของคนที่เดจาวูครับเรื่องจริง copy paste เลยอ่ะ copy paste อย่างที่ผมรู้สึกเลยอ่ะไม่ได้อวยครับไม่ได้อวยเกิดขึ้นจริงๆผมเดจาวูมาหลายครั้งแล้วแบบถ้าเกิดแบบผมไปเที่ยวหรือทำอะไรคนเดียวแต่ภาพในอนาคตบอกผมว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นข้างหน้าผมจะระวังตัวไว้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าเกิดผมไปเที่ยวกับใครผมไปเที่ยวกับคนอื่นแล้วผมเกิดภาพเดจาวูว่าผมไปเที่ยวกับคนอื่นด้วยในเหตุการณ์นั้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบางอย่างผมเตือนเพื่อนในอันดับแรกเลยผมเตือนเป็นอันดับแรกเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเนี่ยเฮ้ยวันนี้อาจจะมีการแซงวันนี้อาจจะมีการแบบเรียกว่าไงดีอะรถแซงมึงนะอะไรอย่างงี้ขับระวังด้วยเตือนไว้ก่อนผมพูดเลยอะผมพูดไปเลยว่าเอ้ยกูมีเดจาวูกูมีภาพเดจาวูขึ้นหัววันนี้มึงอย่าขับรถเร็วนะถ้าเกิดมึงขับรถเร็วมึงระวังด้วยจะมีคนแซงมึงผมพูดอย่างนี้เลยผมพูดจริง In that case, Paimon also felt something like that today. But that's just our brains playing tricks on us, isn't it? So why'd you run here in such a hurry? ฉันอยากทำสิ่งที่ปกติฉันไม่ทำอ๋อ Butterfly Effect ใช่ไหมโอเคพยายามจะทำ Butterfly Effect อะไรบางอย่างโอเคมา So that's it. You're intentionally doing things you usually wouldn't and seeing if you still get that same feeling of deja vu. Welcome, you two. Are you here for lunch? What would you like to eat? โคคานาชาโคเคที่หนึ่งโอเค Got it.
You don't look like you're from these parts, but I gotta say, you got good taste. I'll give this order to the kitchen. Coconut charcoal cake? Isn't it that burned thing that didn't look tasty at all? Oh, Paimon understands what you're trying to do now. You'd never normally order something like this. โอเคโอเค That เฟกกล้องจริงดิ are you really gonna eat it? ก็ทำมาเป็น100 รอบ Isn't this going a bit too far? ฉันกินเลยนะทำไมมันจะไม่อร่อยขนาดนั้นเหรอก็ชาโคอ่ะก็ชาโคมันสดชื่นหรอ How was it? The look on your face is telling Paimon that it tasted awful. ไม่นะรสชาติดีอ่ะว่ารสชาติดี You อ่ะ mean อาหารชาโคผมพูดตามตรงอาหารชาโคอร่อยนะถ้าเกิดใครไม่เคยลองอร่อยนะครับคือผมว่าส่วนใหญ่อ่ะเขาแต่งกลิ่นเขาไม่ได้เอาอะไรนะไอถ่านหินดำมาโรยจริงๆหรอกแค่เอากลิ่นมาเท่านั้นเองแล้วก็เอาอะไรวะคือเรียกว่าความคลีนของมันมั้งความคลีนความสะอาดในตัวถ่านหินมั้งเอามาแบบบำรุงร่างกายเหมือนแร่ธาตุอ่ะเหมือนน้ำแร่อ่ะผมว่าอร่อยดีชาโคอ่ะ that's impossible? ฉันเคยกิน We were just talking about how gross it looked. So, would this be a case of taste bud deja vu? ยังไงก็กำจัดไปไม่ได้เลยก็ทำมาเป็น100 รอบทำมาเป็น100 รอบ She did it more than 100 times How ยังไงกำจัดมันไม่ได้เลยดูเหมือนฉันเคยลองทำแบบนี้ไปแล้ว Paimon also gets the impression that we've been here many times, even though we are regulars. อ๋อ How about we go out again and try something else? Haruhi จะเก็ตทันทีผมไม่เคยดูผมไม่รู้เลยไม่รู้จักเลยจริงๆเฮียมันคือเทคุยมคนลุกแล้วอ่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะI'm goosebumps right now. What's gonna happen next, bro? Hey, Dunyarzad is sitting by yourself on that bench over there. Okay. ไง What a coincidence, Dunyarzad. We meet again. Why are you sitting here all by yourself? Oh, I ran into some kidnappers just now, but thankfully Dia came to my rescue. I started to feel unwell after that, so I sat down here. Kidnappers? Oh my goodness, are you hurt? I'm okay. Dia's arm got scratched, but it isn't serious. Whew. That's a big relief. But, Dunyarzad, you seem a little down today. It's the Sub-Zero's festival, and จบนี้ไปนั่งดู you Inception กัน so much. ได้ถ้าอยากให้ดูได้ Excessive physical exertion or strong emotions tend อยู่ to ดึกได้ aggravate อยู่ my ดึกได้ illness. Besides, no matter how amazing today may be, it is but a single day. After however many more days, my time will come to an end. Paimon doesn't quite follow you, and Paimon feels like something's really got you down right now. ขอโทษที่ก่อนหน้านี้จากมานะ It really is fine. I don't mind. คุณสังเกตเห็นอะไรแปลกๆบ้างไหม Huh? Did something happen? Dunyarzad, have you ever felt
vu. You know, like when you've already experienced something that's happening right now? Deja vu? No. But my days have been the same for years now. Even if I were feeling deja vu, I suppose I would already be used to it. You not get used to it bro You not get used to it girl ไม่ชินหรอกไอ้เหี้ยขนาดกูยังไม่ชินเลย คนเหี้ยอะไร Zeros is about to begin. Let's go. โอเคคนเหี้ยอะไรเห็นภาพในอนาคตได้แล้วจะชินอ่ะ กูไม่ชินเลยกูไม่ชินเลยครับผมแหมพูดจะกูชินอ่ะ I'm not get used to it until now bro no don't say like that don't say something like that โอเคไงโอเค With your lack of intellectual credentials, I do not believe you are qualified to debate with me. What you should be doing is finding workers to tear down this ridiculous eyesore. When we return, have the scribe draft an ordinance before the next Nyagarbha Day that prohibits public art performances. We will publicly announce it later through the Akasha. Understood. I will inform him when I return. อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่แอนิเมชันเหมือนเปลี่ยนไปเหมือนการกระทำมันเปลี่ยนไปแล้วมันบางอย่างมันช้าคำพูดมันช้าแปลกๆไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะ Sub-Zero's festival. Go celebrate the birth of that god to your heart's content. Milu, are you okay? ทำงานในป้าก่อนจะเป็นเทลิ Dunyarzad, the Grand Sage ordered us to stop the performance. It's okay. There's nothing we can do about it. But you've been really looking forward to this. I don't want you to have any regrets. It truly is unfortunate, but I don't want to cause trouble for anyone. Didn't the Grand Sage say that he might investigate the organizers? True, but... well, okay. I'll just have to try again next year. The next festival. I probably won't be around by then. เฮ้ย What did you just say? No, nothing. คำพูดใหม่ I'll be heading back to rest. คำ Thank พู you ด for ใหม่ your help, everyone. คำพูดใหม่ที่ยังไม่เคยได้ยิน What those heartless geezers did! ทำไมไม่รู้ทำไมรู้สึกเป็นไปอย่างที่คาดไว้ Did Dunyarzad already go back? We should also return and get some sleep. So, in the end, you still couldn't figure out what that deja vu feeling was all about? Maybe it really was because of exhaustion. รู้สึกเวียนหัวไม่ได้ใช้ความคิดเยอะแต่สมองกับเหนื่อยล้ามากเหนื่อยล้าเหรอไม่ได้ใช้สมองไม่ได้ใช้ความคิดเยอะแต่สมองกับเหนื่อยล้านอนพักก็แล้วเจอเหตุการณ์วนซ้ำอีกก็แล้วใช่ป่าววะเชี่ยพี่ไปไม่สปอยกูอะไรมันมีเนิร์ฟเกียร์จริงๆเหรอมันมีเนิร์ฟเกียร์อยู่จริงๆเหรอแถ
คโนโลยีของซูมิรุมีคนแฮ็ก Google Glass เราเหรอเทอร์มินอลของเราอ่ะมีคนแฮ็กเหรอคนเราไม่ใช่สมองแต่เหมือนคิดตลอดเวลา Dream Walking ละเมอก็ไม่ใช่ Lucid Dream ก็ไม่เชิง Lucid Dream ก็ไม่เชิง Same here. That's why Paimon stopped thinking about it halfway through the day. Then, how about we settle in and get a good night's sleep? For now, we can chalk things up to exhaustion. We can do more thinking tomorrow. ก็รอตั้งนานแหละ Observing a modest drop in the output of Jnana energy, but values still remain within normal parameters. อันไหน Continue to monitor the data and find the cause as soon as possible. ติดตาม Monitor Find the cause Monitor Find the cause Monitor เหรอ Why does Paimon feel so tired after so much sleep? Anyway, we should go meet Dunyarzad right away. เราโดนเมื่อไหร่ โดนเมื่อไหร่ แล้วทำไมต้องเป็นเราที่โดน เฮ้แล้วทำไมต้องเป็นเราที่โดน ท่านเกิดได้คำตอบแล้ว แต่ที่ตอบยังไม่ใช่ ข้อมูล Monitor คอยสังเกต Find the cause หาสาเหตุ หาสาเหตุ โอ้ไม่นะ ไม่เฮ้ย เดี๋ยว ดึงยาซาตายเหรอ หาสาเหตุจากใครก่อน Good morning, Dunyarzad. Sorry to keep you waiting. Not at all. I arrived early. เสียงเปลี่ยนไป Huh? That makes you sound kinda tired. Did you not get enough sleep? I'm doing well. โอ้ไม่ There's no need to worry. Shall we go? Let's start with the stalls over there. Great idea. Let's get going. Traveler? Hey. ไม่ โอ้ย อย่าทำอย่างนี้ เอ้ย ตั้งแต่ที่เปย์อะไม่เอา เอ้ย ผมไม่รู้ ผมไม่รู้คำตอบผมถูกเปล่าแต่ ใช่เหรอ ผ
จาวูชัดเจนมาก It's all thanks to Miss Dunyarzad's sponsorship that the children can enjoy the Sub-Zero's festival. Oh, are you interested in Yalda candies? I have some boxes of candy here. Pick whichever one you want. Not much of a choice. All these boxes look the same. It's not that simple. Each box contains a random flavor. It's up to the luck of the draw. Flavors include lavender melon, hara fruit, sunsetia. They all sound pretty tasty. And there's also lizard tail and oni kabuto. Huh? What were those last two? ทำไมเราต้องมาฟังไดอะล็อกนี้ Help me choose. คราวที่แล้วไม่ให้ฟัง แต่คราวนี้ให้ฟัง No problem. These boxes of candy are numbered 1 to 5 from left to right. Which one do you want? The fuck Oh, I like your confidence. No hesitation at all. Oh, congratulations! Number 4 is indeed Sunsetia. Paimon knew she always had incredible luck. Paimon's not really interested in the other flavors. Wait. How did you know? What? She was right about all of them? That couldn't have been luck. How is this possible? I packed all those boxes this morning and they've been sealed ever since. You couldn't have known beforehand. Mind reading? X-ray vision? Or some kind of magic trick? This is way too freaky. Tell us what's going on. Since when did you get superpowers? Traveler? นางเข้ามาในเทอร์มินอลเดี๋ยวนะนางเข้ามาในเทอร์มินอลเทอร์มินอลของเราเหรอคืออะไรอ่ะ What's going on? Did you see something? Us leaving Dunyarzad without letting her know is kind of rude, you know. อย่าไม่เอานะถ้าดุนยาศาสตร์ตายไม่เอานะไม่เอาแล้วไม่รู้ดิถ้าเกิดตายผมก็เจ็บเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่ามันจำเจจริงๆผมรู้สึกว่าบทมันจำเจใช่หาเลี้ยวมาทางนี้หายตัวแบบนั้นได้ยังไงนกตัวนั้น What are you looking for? Why did we come here? นกตัวนั้นไงไม่ต้องไปมองที่ไหนไกลไม่ต้องไปมองที่ไหนไกลหรอกแหมอย่างที่คุ้นเคยThat's... ทำไมอ่ะทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยทำไมต้องทำอย่างนั้นอ่ะไม่พ้นแล้วไม่พ้นแล้วไม่พ้นแล้ว
ไม่เอาเมื่อกี้ยังอยู่กับพวกเราเนี่ย What's happening here? Why are there 2 Dunyarzades? You already know that this isn't your first Sub-Zero's festival, don't you? I'm sure you already know how to use this. Huh? A knowledge capsule? Where did you get it? What's inside? You should use it too, Paimon. You know Paimon? ใช้ด้วยกันเถอะ Well, this seems kinda sketchy, but Paimon feels like this is what we should do. เชี่ยไม่เอาอย่าตายไม่เอา What the? ความทรงจำของหลายวัน This is our 20th time at the Sub-Zero's festival? Huh? No. The 30th? 40th? Just how many times have we been to the Sub-Zero's festival? Have we been trapped in a single day? If it weren't for you, we wouldn't have even realized. What the heck was inside that knowledge capsule? ทำไปเพื่ออะไรก่อน Your memories are still scrambled? Try your best to remember. This isn't the first time we've met, and I answered that question a long time ago. คำถาม Let Paimon think. Oh, it's coming back. Meeting you was the real catalyst for restoring our memories, and the knowledge capsule was just your means of showing our minds the way. เฮียโคตรเจ๋งอะ What about everyone else? เฮีย Why are you only helping the 2 of us? ถ้ามึงเกมออฟเดอะเยียร์แล้วก็ถ้ามึงเกมออฟเดอะเยียร์ไม่มีเกมไหนยกเว้นเกมชินที่อยู่ในปีนี้นะโหเนื้อเรื่องเจ๋งมากโอเคกูยอมเลยแต่กูขออย่างเดียวดุนยาศาสตร์อะอย่าเธอนับถือมึงนะและการที่มึงกลับมาได้ขอละ Your sense of deja vu is stronger than everyone else's, yes? As for an explanation, you two received the blessing of Dendro, and you also have special, sensitive constitutions. It was as if a single sheet of paper was separating those memories from your consciousness. แล้วดุนยาศาสตร์ที่อยู่ตรงนั้นคือ A familiar question. I think this is the 7th time you asked that. As you can see, she isn't doing well. You probably sensed it too. The Dunyarzad you were just with is different from the first Dunyarzad you met. That first Dunyarzad is in front of you right now, and she doesn't have a lot of time left. แล้วทำยังไงต้องทำยังไง Looks like you're almost done sorting out your brain. Oh yeah, I'm Nahida. โอ้ยไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ฉันชื่อนาฮิดะเมื่อตะกี้คุณว่าคุณพูดชื่ออะไรนะฮารุฮิโอเค Good, you passed the test. สงสัยเป็นร่างหัวคมในฟอร์ตไนท์โอ้ผมไม่รู้ดิว่าผมจะได้หรือเปล่าแต่อยากดูหนัง Inception มากผมพูดเลย Wait, please don't tell Paimon even you don't know. Everything in this world runs in a loop. This cycle is called the samsara. You, me, and everyone else are all stuck inside the one-day samsara. Huh? As for the truth, that's on you to find out. If you told the truth instead of discovering it yourselves, it would literally blow your minds.
I don't know how you'd be after that. I can only give you surface level help, like bits of information and subtle hints. For the rest of the time, I'll be doing all I can to slow down Dunyarzad's illness. She looks like she isn't doing well at all. Her illness gets worse after each Sub-Zero's festival. โอเค โอเค ถ้าเกิดตอนแรกอ่ะผมจะไม่ให้อภัยนางอยู่แล้วนะ ที่นางเป็นต้นเหตุที่เล่นอยู่ในหัวเราอยู่อะถ้านางเป็นต้นเหตุที่เล่นหัวเราอยู่ตอนเนี้ยผมไม่นี่นะผมไม่ยกโทษให้นางเลยนะจริงๆคือเอาเรื่องแบบนี้มาแกล้งอะคือแบบมันไม่ใช่เชิงแกล้งอะแต่แบบแล้วจะปล่อยให้ลูปนี้มันวนไปทำไมอะโอเคสรุปว่ามันเกินการควบคุมมันเกิดจากอะไรบางอย่างแล้วนางอยู่ในนี้นางติดอยู่นี้กับเราแต่นางไม่มีผลอะไรแบบข้างเคียงแบบเมมโมรี่ถูกรีเซ็ตอะไรพวกนี้ตัวเราก็ไม่มีตัวเราเซนส์แรงมากตัวเราเซนส์จะแรงมากอันนี้คือดีมากเลยโหแต่แม่เนี่ย If we can break out of this samsara, I might be able to save her. But as things are right now, she's just a small bird in the sky that's about to lose its last feathers. All I can do is raise a gale to delay her fall. You sure love to use weird analogies. Analogies are wonderful tools. They let you use existing knowledge to understand unfamiliar things. Okay, so, with what you know so far, what do you think the truth is? ขอเรียนความคิดก่อนนะฟังไปก่อนเก็บเกี่ยวข้อมูลไปก่อนเกม of the year ปีนี้คงไม่พ้น Elder Ring ไม่ก็ God of War หรอก Genshin นี่คงได้สาขามือถือว่าแต่เนื้อเรื่องล้ำมากแต่เนื้อเรื่องล้ำนะถ้าไม่นับว่าเนื้อเรื่องแบบสวยงามเขียนดีหรืออะไรพวกเนี้ยถ้าเน้นความล้ำนะตอนนี้ Genshin ล้ำมากเลยeven though I haven't done too much thinking. What is going on? What's happening right now seems to have happened before. This feeling has been getting stronger and stronger. The moon, illusions, and lies. What do they all mean? ได้เวลาแกะแพทเชื่อมโยงท่านรีบสรุปเมื่อตัวประกอบเหมือนตัวประกอบใน Inception เหรอลูมีพูดแล้วเยอะด้วย We've already experienced the Sub-Zero's festival many times, and the day of the festival seems to be in a perpetual samsara. Grand Sage said, go celebrate the birth of that god to your heart's content. Did he mean something more? Huh? The moon illusion... That doesn't sound...
seems... My mind feels exhausted. What's happening right now seems to have... That should be it. The flow of time is endlessly cycling within one single day. What's happening right now? The moon, illusions, and... Grand Sage said, go celebrate... Grand Sage... We've already experienced... My mind feels... Okay. ไม่ใช่ A time loop. You've given similarly wrong answers in the past. A pity. Still the wrong answer? Paimon thought that made a lot of sense. It feels like time's just repeating itself. A simple time loop can't explain some of the phenomena. You two are still missing a lot of information. Unfortunately, I can't give you any more hints. Dunyarzad! เหี้ยมึง The Sub-Zero's festival is happening every day, but that doesn't mean we can waste an infinite amount of them. Hurry and find the truth before today's festival ends. Let's think about our current situation. To save Dunyarzad, we have to escape the samsara of the Sub-Zero's festival. And to do that, we need to figure out what's happening. The truth. Nahida rejected the idea of a time loop, so we must have missed something, right? ไม่ใช่เวลา Paimon memories say that we've already done this many times, but let's go talk to people again. It's more productive than sitting here and scratching our heads. Why don't we start with those stall owners? แผงลอยเหรอร้านอาหารแผงลอยนี่นะโคตรล้ำอ่ะอย่างล้ำจนช็อกเลยอ่ะคือมันช็อกมากอ่ะเชี่ยคือคนลุกอ่ะคือคนลุกแล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ Hey there. Hey, it's you guys again. Where's your cultured friend? She's feeling a little unwell. I see. Did you come back to buy something? I guarantee the freshness of my products. I harvested them from the forest just yesterday. คุณรู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ในวันเดิมๆหรือเปล่า Huh? What brought this about? I hurried back from the forest yesterday, and I'm selling produce here today. I haven't felt anything strange. เรามักมองสิ่งง่ายๆไปเสมอ If you really think about it, was yesterday truly yesterday? Did you actually come back from the forest yesterday? What kind of philosophical nonsense is this? Are you two daydreaming? Didn't you know that no one dreams in Sumeru? Go somewhere else if you want to find someone to daydream with. daydream ฝันกลางวัน He actually has a point. Is this a dream? Is everyone dreaming? Huh? True. It's so weird that people here don't dream. Why is that? Anyway, if this all really were just a dream, we would have woken up a long time ago.
Let's keep asking around. เดี๋ยวเชี่ยคิมิโนะนาวะเด้งขึ้นหัวกูเลยเชี่ยความฝันเหรอเดี๋ยวนะที่เราทำทั้งหมดคือ Lucid Dream เหรอที่เราทำทั้งหมดเนี่ยนะ Lucid Dream เหรอ Oh, it's you two. Was my divination so accurate that you felt compelled to compliment me in person? เราเจอสถานการณ์บางอย่างจริงๆนั่นแหละ Ooh, I knew it! I told you, the god's divination is highly accurate. You just hadn't fully understood its significance yet. You're really excited about this, huh? That's exactly why we came back. Help us better understand it. ความฝันเป็น Help คำตอบที่ถูกจ you ริงๆเหรอ better understand it? Well, that isn't exactly what I excel at. So, you're admitting that you don't have a clue? Anyway, what kind of situation did you get into? ที่จริงฉันมาขอดูดวงเท่าหลายครั้งแล้ว Huh? Hold on a second. I thought you guys just lost your wallet or fell for a scam. What you just said, are you serious? Huh? Does that kind of thing actually happen in real life? Paimon knew you weren't going to believe it. Marvelous. Truly marvelous. I believe you. Recall the interpretation of your divination, the moon, illusions, and lies. It really felt like an omen. When you say it like that, the divination does sound like it's related to what's going on. Can you read any more into it? I believe that the Archon's revelations are never more than vague hints. Anything more specific is beyond the reach of mere mortals. The book only says, if you trust your instincts and overcome your fears, the sun will surely rise. So that's how it is. Looks like fortune-telling is just fortune-telling. It's no good for practical problems. เรามีอะไรที่ต้องก We ลัว haven't made any progress. Who else can we talk to? เราควรที่จะเสียเราควรที่จะเสียดุลยศาสตร์ไปเรื่องหนึ่งและอาทิตย์จะสว่างเราไปหาเดียดีกว่า Paimon remembers that we tried talking to her a couple of times, but she always thinks we're playing pranks on her. You think she'll brush us off again? ฝ่ายนั้นเป็นห่วงดุลยศาสตร์นะ Yeah. If we tap into Dia's strong sense of responsibility as a mercenary, then she'll definitely take us seriously. At this time, เร่งเวลาหน่อย Dia's probably just ไม่มีเวลา finished แล้ว beating up those kidnappers. เฮียกูก็เร่งไปเมื่อกี้กูกดสกิปด้วยเฮ้ย I'm fine, my lady. It's just a scratch. Perfect timing. Both of you are here. Paimon, traveler, you came at just the right time. Listen, there was a dangerous คุณเพิ่งจัดการไปไม่ใช่เหรอ Huh? You saw? Then why didn't you jump in earlier? If someone was protecting Miss Dunyarzad, I could have went all out. Anyway, can you do something for me? You want the traveler to take Dunyarzad somewhere to rest up while you check to see if there's still any kidnappers around. โอ้ยเฮีย Did Paimon get that right? โอ้โหมึงพูดอย่างนี้เลยเหรอ I don't know what I was going to say. We need to say something convincing. ประโยคสุดท้าย Dia ดาบใหญ่ sold her greatsword to raise additional funds. And then she was injured because she wasn't used to her new weapon. Tell her, traveler. ที่คนได้รับบาดเจ็บก็ไม่ชินดาบเล่มใหญ่ดาบเล่มก่อนถูกขายเพื่อเอาเงินไปให้ทุนงานเทศกาลบาดเจ็บเพราะไม่ชินกับดาบใหญ่ I didn't tell anyone about that, including Miss Dunyarzad. You couldn't have known.
And just now, you literally took the words right out of my mouth. What's going on? All right, so this is the situation. It's kind of hard to believe what you just told me. First, let me make something clear. Most of us desert dwellers might not be the scholarly type, but we do have basic common sense. คงไม่รู้ว่าดุนยาซาต่างไปจากเดิมทำไมถึงมีผ้าพันแผลอยู่ทั้งที่ไม่มีบาดเจ็บอะไร She's quieter than usual, uninterested in anything and really gloomy. Yeah, she isn't the same as before, but her parents said that this is how she was like at first. Huh? At first? I don't quite understand what you're all talking about. I'll go rest on the bench over there. My lady, are you angry? ไปที่หนึ่งกับฉันพิสูจน์ให้ดู All right, I'll give you the benefit of the doubt since you knew about my greatsword. Let's make this a quick trip. Miss Junior's isn't completely safe here. มีนานแล้วโอ้จริงดิไปหาเลยเหรอฮะทำไมเป็นที่นี่อ่ะอ๋อทางลัดโอเคเชี่ยเรื่องล้ำสัตว์เรื่องล้ำสัตว์สุดยอดเลยอ่ะเล่นกับความรู้ของเราเนื้อเรื่องของที่นี่เล่นกับความรู้ของเรามากเราทุกคนที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรแบบเนี้ย Inception Deja Vu พวกเนี้ยไม่รู้แต่เกมนี้พยายามให้เรารู้ฉลาดว่ะฉลาดเลือกเนื้อเรื่องเมืองมากโคตรฉลาดเลยจริงๆสุดยอดเลยว่ะยอดเลยอะ Nahida, we brought a friend. Are you busy? I thought I told you that it won't help to bring anyone here. We just wanted her to see the real Dunyarzad's condition. The real Dunyarzad? Where and who are you talking to? Huh? I told you that you two are special. Other people can't see me or Miss Dunyarzad here. Hold on. Over there. Is that? มองเห็นเหรอ Wow. How perceptive. Does she have invisible antennae? Miss Dunyarzad, she's lying down here, isn't she? How's she doing? Her condition's really bad, and she's basically in a coma. How did you know she was here? I can sense her aura. There are also lingering feelings of something like regret or disappointment. เดี๋ยวนะออร่าเหรอ What happened? ออร่าฮะ Do you believe us now? The Sub-Zero's festival has been repeating itself. So, you think the sages are behind this? หนูสัมผัสเหรอ Yeah, they've always been against us. Wouldn't surprise me if they're using the Akasha to intentionally repeat the Sub-Zero's festival as a sick joke. You have a point. Aside from the Dendro Archon, the Academia sages are the only ones in Sumeru who could pull off something like this. Maybe there's more to the Akasha than we know. นายได้รู้อะไรกับอาคาชัสไหม Right. Didn't you awaken our memories using something that looked like a knowledge capsule?
That means you must know something about the Akasha. The Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the manifestation of the God of Wisdom's power. It compiles the wisdom of the entire populace, and it grants knowledge to the people. Gnosis คือเศษเสี้ยวของพลังของแต่ละองค์จงหลีกับเวนตี้ก็ไม่ต้องการมันโชกุนไม่ต้องการมันอยู่แล้วเพราะพลังเพียงพออยู่แล้วที่ไม่ต้องการโนซิสมาเติมเต็มผลึกความรู้เฮียโอ้ครับโอ้เฮียคือข้อมูลโอ้เฮียคือเนื้อเรื่องคุณต้องคิดครับคุณดูแล้วคุณต้องคิดจริงๆคือโอ้เชี่ยA gnosis could do that? No wonder the Akasha is so magical. It's being powered by the gnosis of Sumeru's arc. ไม่รู้ว่าไหวปะนะเดี๋ยวดูอีกที So, this Nahida you mentioned, what did she say? She said, and Paimon quotes, the Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the manifestation of the God of Wisdom's power. It compiles the wisdom of the entire populace and it grants knowledge to the people. Compiles the wisdom of the entire populace and grants knowledge to the people. Wait. มีอะไร I get the grants knowledge part. That's what people have always used the Akasha for. But compiling the entire populace's wisdom? How does that work? Did she mean that the sages enter new knowledge into the Akasha? ความรู้ของอาคาชาส่วนใหญ่มาจากอีบุนโซ Oh yeah, that sounds about right. What do you think? ข่าวกรองในอาคาชามาจากไหน Okay, Nahida said, the Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the manifestation of the God of Wisdom's power. It That doesn't sound... ไม่ใช่เหรอ เก็บความรู้ในอาคาชารวบรวมปัญญาเหรอ My mind feels exhausted, even though I haven't done too much thinking. You mean the Akasha is causing our mental fatigue? Huh. Now that I think about it, my head's been feeling unusually heavy. When the desert dwellers set off on their quest for knowledge, a sage once said, knowledge always comes at a price. Compiling the entire country's knowledge. You think the Akasha pulled a 180 and is extracting information from us? Ooh. เดี๋ยวโทษของเทคโนโลยีไอ้เทอร์มินอลนี่โอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้าโธ่เอ้ยเดี๋ยวนะแต่มึงทำได้ไงอ่ะมึงแบบความรู้มาพร้อมกับสิ่งที่ต้องแลกใช่มันทำให้หัวสมองเราทำงานตลอดเวลาเทอร์มินอลตัวนี้ตั้งแต่เข้าเมืองมาเราไม่เคยถอดมันเลยนี่ตั้งแต่เราเข้าเมืองมาเราไม่เคยถอดมันเลย
สมองเรารันอยู่ตลอดเวลาร่างกายเราพักผ่อนเพื่อฟื้นพลังงานชีวิตอยู่แล้วเป็นปกติแต่โอ้โหเฮียแล้วสมองรันเฮียมึงฆ่าคนได้อ่ะอันนี้มึงฆ่าคนได้อ่ะจริงๆโหถ้าเล่นบัตรบอลมาจะชินกับเนื้อเรื่องนี้เฮียแม่ง Who knows? The Akasha can put knowledge into our heads, so who's to say that it can't also poke around in there? We don't know any specifics. What's the point of doing something like that? นั่นดิ Just think about it. If you could combine the knowledge of every single person in Sumeru, then you can basically turn Sumeru City into a single massive brain. ใช่ This hive mind could make breakthroughs in problems that even the smartest geniuses can't crack. An excellent deduction. And the analogy comparing Sumeru City to a massive brain? I love it. In that case, we should take off our Akasha terminals right away. Maybe that'll solve this problem. รู้สึกว่ามันไม่ง่ายสิเราถ้าเล่นแบบบอลจะชินกับเรื่องนี้แล้วเราติดในลูปมากี่รอบอะสมองเราควรทำงานแบบนั่นแหละด้วยความที่ว่ามันดูดข้อมูลเราข้อมูลคุณมันเหมือนกับการดูดความทรงจำหรือการลบความทรงจำเข้าใจปะมันเหมือนกับเราดูดอะไรบางอย่างที่ออกจากฮาร์ดดิสก์ไปดูดแบบไม่ใช่ก๊อปปี้นะไม่ใช่ก๊อปปี้ดูดเลยอะทรานสเฟอร์เลยอะแล้วเหมือนว่ามันจะเอาข้อมูลแปลกปลอมยัดใส่หัวเราอีกทีหนึ่งทำให้เราในตอนเนี้ยเกิดเดจาวูอีกรอบหนึ่งแล้วเซนส์เดจาวูของเราอะแรงมากเซนส์เดจาวูของเราแรงมากรวมถึงคุซานาริที่ไม่มีผลอะไรอยู่แล้วเพราะตัวนางเป็นข้อมูลอย่างนั้นหรอนางไม่มีชีวิตมาตั้งแต่แรกหรอโอเคกูไม่อยากเฮ้ยแม่งโอเคนี่เป็นความคิดของผมนะผมรู้สึกว่าคุซานาริที่เราเจออยู่ตอนนี้เป็นข้อมูลไม่ใช่เนื้อกายนางโลกลืมฉันโลกลืมฉันโนซิสของเทพคือแหล่งรวมข้อมูลของโลก World forget me มีใครบางคนแทรกแซงที่โนซิสที่พลังโนซิสหรือแกนกลางของเนี่ยแกนกลางของเซิร์ฟเวอร์ใหญ่อะเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ของอาคาชาเนี่ยเชี่ยแม่ง Yeah, I was only wearing this for show in the first place. Didn't expect the sages to cook up such a conspiracy. สนุกมากแม่งโคตรสนุกเลย When this is over, I'm getting evidence and exposing this whole thing to the public. โอเคเชี่ยโคตรหนุกอะเชี่ยเรื่องแม่งหนุกว่ะเชี่ยแม่งหนุกมากจะว่าไปแล้วสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะ What is it? ในความทรงจำของฉันทุกครั้งตอนวันหมดจะได้ยินเสียง Oh, that! Paimon knows what you're talking about. It's a single soft beep that sounds like it's coming from the Akasha terminal. และเรายังไม่หลับ Sound of a beep. Could it be a prompt tone for when the Akasha is operating? ฮะเหรอจริงด้วยตอนอยู่ที่ท่าเรือออลโมสฉันก็ได้ยินกันเหมือนกันท่าเรือออลโมส That's probably an important clue. We weren't using our terminals, but we heard a beep anyway. อ้าวเราถอดแล้วนี่ Traveler, did you hear that? I heard it too. Our ears aren't messing with us. There was definitely a beep, but it sounded like it was coming from inside my head. เราเขียนข้อมูลใหม่แล้ว Took off our Akasha terminals. ฮะ Phase runtime has exceeded its expected length. At this rate, there may be casualties. ได้รับความเสียหาย We cannot lose all of our progress.
ยิ้มอย่างนั้นได้เดี๋ยวนะเราไม่เคยเห็นนางยิ้มแบบนั้นนะ Paimon remembers โอ้ everything. shit รีเซ็ตเหรอ Good. You adapted quickly this time. เมื่อคืนที่ผ่านมา We definitely took off our Akasha terminals last night, but we still heard that beep. Why is that? พวกเราคิดว่าตัวเองถอดอาคาชาไปแล้วหรือเปล่า But now we can at least confirm one thing. The Akasha definitely has something to do with whatever's trapping us in this cycle. ที่เราอยู่ตอนเนี้ยฝันล้วนๆไม่มีเฮียอะไรเป็นความจริงสักอย่างใครในภายนอกผมเดาว่าใครในภายนอกโลกใบเนี้ยทำอะไรกับเราอยู่ผมว่ามันเหมือนเริ่มทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะเหมือนมันเริ่มทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะคือมันไม่ใช่เมื่อคืนคืนงานเทศกาลอะผมว่าทุกคนโดนหมดแล้วทุกคนชาวบ้านทุกคนโดนหมดแล้วอะไรบางอย่างที่เล่นในหัวเราในเทอร์มินอลเนี่ยเฮียคือแฮกสมองเลยเหรอมึงใช้การแฮกสมองใช่เหรอเฮียแม่งอะไรวะเนี่ย Oh, Paimon doesn't get it. Why would the Akasha go this far if all it wants is everybody's wisdom? It's extremely difficult for lab rats in an experiment to understand why they're being treated the way they are. If we're lab rats, then what are you? Nahida, you've never told us anything about yourself. I guess I'm the moon. โอ้ย The moon? Wasn't that the result of our divination? Anyway, knowing who I am won't help you get closer to the truth, so you should focus on other things. Don't get distracted and miss any clues. ภาพเบาะแสเหรอ Okay then. Dia helped us a lot yesterday, so let's go find her. If Paimon's reading the time correctly, those kidnappers should be showing up soon. โอเค Day 5 คือคนเดียวที่ไม่ได้ข้อมูลจากคริสตันโอเคเป็นคนเดียวนางถูกรีเซ็ตกลับไปเป็นเหมือนเดิมมีแค่เรากับไพมอนเท่านั้นที่ได้รับข้อมูลแบ็กอัพเข้ามา There you are. I've already taken care of those kidnappers. My lady, did you get hurt? เห็นไหม Dia? ไม่ถูกรีเซ็ตแล้ว What's wrong? Why are you both gawking at me like that? You didn't get hurt this time. Huh? What do you mean this time? Why are you so surprised that I managed to get out unscathed? Those kids were amateurs. ดาบใหญ่เล่มนั้นไม่ถนัดมือไม่ใช่หรอ Shh! How did you know about my greatsword? I haven't told anyone about it. Please, don't tell Miss Junior's So Dia's lost her memories after all. ใช่ไงเธอไม่มีแบ็กอัพเว้ยเรามีแบ็กอัพแล้วมีแค่เราสองคนเท่านั้นที่อยู่ในโลกเนี้ยเชี่ยแม่งเนื้อเรื่องแม่งโคตรเชี่ยเนื้อเรื่องโคตรแจ่มเลย Anything strange? You already know that I got a new greatsword. If I had to say something, it's weird how such a new weapon could feel so familiar. It's as if I've already used it to fight a countless number of battles. You're saying that although you don't remember using it, your body feels like it does? That's right. Both mercenaries and warriors heavily rely on muscle memory. Only knowing the theory of battle won't get you anywhere. Traveler, what do you think? เป็นผลกระทบที่เราถอดอาคาชาหรือเปล่านี่เป็นครั้งแรกที่เกิดการเปลี่ยนแปลง Yeah, Paimon's feeling really hopeful. เป็นไปได้ไหมว่าเราจะหลุดพ้นแล้ว Oh, you're right. Earlier in the Samsara, something like this would have never happened. ไม่เชี่ยผมเลือกแดร์หรอกผิดไม่มึงไม่หลุดหรอกต่อถ้า
ถ้าเกิดไอ้ภายนอกนั่นมันเล่นกับหัวมึงอยู่มึงไม่รอดหรอกผมเลือกไดอะล็อกผิดโอเคผมขอโทษโอเครอมันหมดก็รู้เอง I have no clue what you two are talking about, but it's still dangerous here, so... So you want us to take Dinner's out somewhere else to rest while you check if there are still more kidnappers around, right? How did you know what I was gonna say? Can you read minds? Forget it. Go and do your thing. สู้จะจำได้แล้วกี่ลูปแล้วก็คงงั้นIt's finally nighttime. Aside from Dia not getting injured, everything seems to have stayed the same. Listen, Nahida, we found out that Dia got out just fine today, even though she got injured every other time she fought the kidnappers. Do you think the Samsara has been broken? Have we saved Dunyarzad? Really? Good job on all that progress. Get some good sleep tonight. Huh? Hey, what kind of an answer is that? Tomorrow will come. Everyone assumes this is common knowledge. But the only way you can know that for sure is if you experience tomorrow. How many todays has it been? Is it possible that today will be followed by yesterday? Does tomorrow truly exist as anything beyond a made-up concept? It's even possible that this entire world is a lie, and the history of the whole world has just been one endless Sub-Zero's festival. Okay, no more. Paimon's brain is already shut down. That's why it makes no sense to waste your energy thinking about things you will learn tomorrow. Get some good rest. You know, use the bathroom and flush your anxiety dookie away. Huh? Hold on, what did you just say? Did Paimon hear you correctly? Huh? People always say they feel a sense of relief after they take a duk-duk. That's why I suggested you could try that. Huh? Is that so strange? It's so strange and so against common sense that Paimon's at a loss for words. ดุกอะไรคือดุกวะ Just a minute ago. อะไรคือดุกอ่ะ โอเค Yeah. Even though it's happy and lively at the Sub-Zero's festival every day, โอเคนางน่ารักเพราะไร้เดียงสานี่แหละ since we've really gotten to relax. เฮียความรู้ล้นแต่ไร้เดียงสา Go มาก back to our room. น้องยังเด็กใจเย็นโอ้ไม่นะ Continue the harvest. Compared to what we stand to achieve, these sacrifices are trivial. โอเคไงต่อ We're still in the same day. ฮะไม่ง่ายอย่างที่เราคิดอะ Nahida, you already knew last night that we didn't break out of the Samsara? Why didn't you tell us? เอา Would there have been a point? You would have spent the night with new worries, with tomorrow still out of reach. In that case, you might as well rest within that brief moment of hope. An opportunity like that doesn't come by often, and I thought it might help you clear your minds. Paimon thought that Duke did that! Whatever. Guess you were looking out for us after all. Of course. In the time we've been together, you two have been everything to me. Paimon's flattered and everything, but maybe ทำไมพูดอย่างนั้นอะ things a little fast. What I mean is, even though I had asked you to solve this puzzle, you two are still the only ones who can see me and sense my presence. In other words, if you weren't here, I may as well not exist. That's why you two have been everything to me. Get it? Nahida's talking about confusing stuff again. เฮียโอ้ยเอ้ยจำได้ไหมตอนที่ผมบอกว่ามาซูมาดูครั้งแรกอะแม่งคือเนเวอร์แลนด์คือเนเวอร์แลนด์เลย แล้วสิ่งที่นางพูดเมื่อตะกี้ครับ เหมือนเป๊ะเลยว่ะ
ใครจำทิงเกอร์เบลที่เป็นนางฟ้าตัวสีทองของปีเตอร์แพนได้ไหมถ้าไม่มีใครที่ศรัทธาในตัวนางไม่มีใครศรัทธาว่ามีนางฟ้แบบไม่ศรัทธาว่ามีนางฟ้าหรือสิ่งที่เหนือธรรมชาติสิ่งนี้ที่เรียกว่านางฟ้าจะหายไปแล้วตายลงไม่มีการคงอยู่อีกต่อไปเนี่ยผมเลยว่าเฮียการที่คนอื่นไม่เห็นตกลงศรัทธาจริงหรือไม่ศรัทธาผมงงแต่ด้วยความว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่โลกความจริงทุกคนไม่เห็นแน่นอนทุกคนต่างไม่เห็นแน่นอนผมเชื่อว่าถ้าเกิดนางโผล่ตัวจริงออกมาผมว่าน่าจะไอ้นี่แน่น่าจะเปลี่ยนไปเมืองสมิรุน่าจะเปลี่ยนไประดับแบบมากเลยอะเปลี่ยนไปมากเลยอะ Anyway, that's enough chit chat. So, traveler, did the new clues yesterday help you gain a new understanding of the situation? การวนลูปของเวลาพี่จริงๆนะ Huh? Why are you scrapping your previous theory? ศิลปะการต่อสู้ของเดย่ากำลังพัฒนาขึ้น Oh yeah, you're right. Gosh, how did we not Survivor. notice that? In a simple time loop, people's physical condition should also reset. So, what's your new hypothesis? Mercenaries rely heavily on muscle memory. And Dia was able to use her experiences to avoid injury in later samsara cycles. We've already experienced the Sub-Zeru's festival many times, and the day of the festival seems to be in a perpetual samsara. The beep is a prompt tone for Akasha operations. We still hear it every night, even though we removed our Akasha terminals. I can't seem to cohesively... Of a day are erased at the end of that day, then we would unwittingly relive that same day again and again. Be lost. Oh, thank you for coming. Thank you. The moon, illusions, and lies. What do they all mean? ดวงจันทร์คือนางภาพดวงตาคือสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้สิ่งที่เราอยู่คำหลอกลวงว่า I am Thai อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่มาคำหลอกลวงข่าวกรองคือคำหลอกลวงเหรอ Nahida said the Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the manifestation of the God of Wisdom's power. It compiles the wisdom of the entire populace, and it grants knowledge to the people. Okay. If all our memories of a day are erased at the end of that day. เวลาไม่ได้วนลูปอยู่ความทรงจำของพวกเราถูกลบทิ้งทุกวันต่างหากใช่แต่ทำไมต้องเป็นวันนี้อ่ะทำไมต้องเป็นวันที่เทศกาลมี Then the beep we hear every night could just be indicating the deletion of our โอเค memories. โอเคกูว่าแล้วมันพยายามจะลบวันนี้ออกไปด้วยความที่ว่าเป็นวันเกิดของคุณสันนาริไอ้นักป่านั่นมันพูดยังไงดื่มดำกับเทพองค์นั้นต่อไปจนถึงแบบเรียกว่าไงเดียจนถึงไม่มีใครนับถือหรือวาระสุดท้ายอะไรเงี้ย
มันคิดจะลบคูซานารีออกจากเมมโมรีหรือความทรงจำของทุกคนที่ใช้เทอร์มินอลตรงนี้เพี้ยคือมึงลบคูซานารีออกจากเมมโมรีเลยเหรอมึงเดี๋ยวนะคือมึงต้องเกลียดขนาดไหนมึงต้องเกลียดเทพองค์นี้ขนาดไหนเนี่ยเฮียนี่คือมนุษย์โอ้เดี๋ยวนี่คือมนุษย์พยายามล้มพระเจ้าเหรอเฮียเวอร์นะอันนี้เวอร์สัสๆอ่ะบ้าพลังด้วยไอ้นักป่านั่นน่ะนักป่านั่นน่ะบ้าพลังชิบหายเลย That's why when we wake up, everyone thinks the Sub-Zero's festival hasn't happened yet. It's already the next day, but everyone still thinks it's the day before. But muscle memory ลืมแล้วเหรอเมื่อวานผมมา can't be erased. ไม่ลืม That's why Dia has been getting better at using her great sword. Now everything makes sense. 3.1 น่าจะเดือดใช่ Brilliant deduction. Nahida, tell us if we're right or wrong. To put it simply, it's as if you've mistaken a pyro crystal fly for a firefly in the night. You lost sight of its true nature because you focused too much on your perception that it glows. That isn't simple at all! ยังไม่เข้าสรุปที่ผิดหรอ Why don't you go talk to Miss Dia again? เอ้า You might learn something new. She did help us find our latest clue after all. Let's go! โอเค We don't have many more festivals to waste. Hurry and find the truth. เล่นอย่างนี้ใช่ไหมไม่ลืมครับไม่ลืมแต่เรียกว่าไงเดียผมลืมว่าคุณเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติเฉยๆผมเลยทักไปเพราะว่าช่อง channel ผมก็จะมีคนต่างชาติปนเข้ามาผมเลยตั้งชื่อร้านของผมเป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวให้คนต่างชาติเขาได้เข้ามาดูนะครับผมแล้วก็ไม่แน่ในอนาคตผมถ้าเกิดผมตัดต่อวิดีโอหรือทำช่อง YouTube ผมก็อาจจะใส่ซับไตเติลอังกฤษลงไปแล้วนะครับผมแทนคำพูดไทยนั่นแหละลองลงไปแค่นั้นแหละโอ้โหผมลืมไปว่าในเทรลเลอร์อ่ะมันดูเหิมเกิมที่สุดละมันดูเหิมเกิมที่สุดในนี่ละในเทรลเลอร์ละไอ้เหี้ยไอ้หน้าป่าทนนี้นี่มันยังไงวะสเกลใหญ่เวอร์เลยนะโลกความทรงจำคนเพื่อให้ลืมคุซานารีเนี่ย As expected, Dia also didn't get hurt today. Get hurt? Why would I? Don't underestimate me. Well, you're still getting used to your new greatsword. Huh. Truth be told, I also think it's pretty strange. It just suddenly felt so familiar in my hands and... wait a second! How did you know I got a new greatsword to begin with? I didn't tell anyone about it. ลองซะ Traveler, could you explain the situation to her today? Paimon's gotten a little sick of doing it. พูดเข้าประเด็นดีกว่า Oh, that works. เหตุผลที่จูดาบใหญ่ก็ชินมือก็เพราะว่าทำสกิปใช่ไหมโอ้โหเฮียให้กดแล้วเนี่ยความทรงจำในวันนั้นถูกลบไปในทุกคืนเราผ่านเทศกาลซับเซรูสมาหลายครั้งแล้วWhat happened to you guys while I was gone? Did you get brainwashed by some cult? Yeah, we all get brainwashed, you know. ทุกคนโดนล้างสมองหรือเปล่าใช่ถูกล้างทุกวันเลยแล้วพวกมึงไม่รู้แต่พวกกูรู้แล้ว Don't think too hard about it. Just take what we're saying at face value. Alright then, let me get this straight. You're telling me that my body's already gotten used to this great sword, but my brain just doesn't remember it? Yes, your memory is being erased every day. ล้างจนสะอาดI'd have to disagree. That's impossible. Oh? Why do you think that? มา If we've actually been reliving the Sub-Zeru's festival day after day, then what happened to the things we used, the money we spent, the food we ate? Common sense says my wallet should have emptied itself a long time ago. There's no way I wouldn't have noticed that. โอเคอันนี้กูไม่เถียงเคยคิดเหมือนกันคนที่ชักใหญ่อยู่เบื้องหลังคือหน้าป่าจริงๆนั่นแหละ Right.
They could use the Akasha to record what everyone did that day, and then use the city's resources to replenish everything. It's not very likely, but it's also not impossible. No, it is impossible. I've got proof. You have proof? Where? You two are surprisingly serious about this nonsensical discussion. Fine, I'll play along for a little longer. Come with me, Miss Dunyarzad. Please come along as well. I still can't guarantee that this area is safe. เนื้อเรื่อง Paimon can't believe it's Dia who wants to show us something this time. 2 days ago, we were the ones taking her to see Dunyarzad. ขอบคุณที่ยังชมกันเข้ามาดูกันอย่างแน่นแฟนนะครับขอบคุณมากแล้วไม่ผิดหวังเลยผมสนุกด้วยจริงๆบอกเลยสุดยอดเลย This is it. Huh? This is a wooden training dummy. What about it? See those marks on the dummy? Those are the result of several days worth of practice. Let's say the sages didn't replace it every day. Shouldn't it be hacked to pieces by now? Huh? That's true, but what if they did? And the sages would have had to reproduce every mark I left during previous training sessions. I'm a professional fighter. My martial school has always emphasized the importance of refined control. The force, angle, and entry point of each strike is calculated and deliberate. That's why I remember every mark on the dummy, as well as my state of mind as I made each strike. It's just as they say, each swordsman has their own unique style, and even the same swordsman can't make the same cut twice. It would be impossible to copy these marks. บทพูดนี้ว้าวผมอยากเห็นแอนิเมชันการฟันดาบของนางมากเลยอยากเห็นมากขอให้มาไวๆอยากเห็นมากๆอยากเห็นมากๆจากเควสนี้เป็นต้นไปคุณจะไม่มีวันหลงทางในซูเมรุอีกเดินจนจำแล้วได้ จริงเหี้ยเดินวนจนกูจำได้เหรอ โอเคผมจะรอดูแอนิเมชันฟันดาบของนางรอแน่นอน Really impossible? What if they use some fancy machine to carve every single mark? อีกนานแหละ People often say that a camera's photo can never replace an artist's painting because the former has no spirit to it. The same thing applies here. At a mere glance, I can differentiate carved marks from the results of combat training. ดูถ้าต้องละทิ้งความเป็นไปได้ข้อนี้แล้ว Hope that cleared things up for you. Hey, is this that new brain exercise game that's been super popular with the scholars lately? It's surprisingly fun. No. Anyway, it's getting late. I should escort Miss Dunyarzad to Nilu's stage. See you later. Well, back to square one. Is our memory deletion theory also wrong? But at least we've reached some other conclusions in the meantime. ใช่ไงเราไม่ได้อยู่ในโลกความเป็นจริงเอ้าผมนึกว่าตัวละครรู้นะเนี่ย Yep, that's true. So, can we think of any new ideas right now? ขอคิดกัน Strange? Paimon feels like everything's been strange lately. ทำไมพวกเราถึงไม่เคยออกไปจากนอกเมืองไม่เคยคิดออกไปจากนอกเมืองเธอติดอะไรอยู่มันคิดจะเอาความทรงจำของเราโดยที่เราไม่รู้ว่าเราอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วเราเบื่อที่จะอยู่เมืองนี้ไหมไม่เพราะมึงอยู่ที่นี่แค่วันเดียวทำไมไม่เคยคิดออกไปจากเมืองใช่ไงมึงคิดไงแต่คนอื่นไม่ไงLeaving the city? You're right. It's really strange how we never thought of such a simple solution. Many things should become clear if we can confirm the flow of time outside of the city. Yes, it's just only one day. Yes. I can't
envisioning too hard on our other theories, or because we're just too tired? รู้สึกมันคิดออกตั้งนานแล้วก่อนเลย How about we go back and ask Nahida? Maybe we've forgotten something about leaving the city. เพิ่งจะมาตั้งคำถามว่าทำไมกูไม่ออกจากเมืองนี้ซะวะก็มึงอยู่ที่นี่แค่วันเดียวแล้วมึงจะออกเหรอกูถามแค่นี้อ่ะ Nahida, we're back. You're back early today. Did you find something new? Sort of. We're mostly sure now that we're not in a time loop, and we also aren't in the real world. But at the same time, we have a new question. ถ้าเราออกจากเมืองนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้น Leaving the city. As far as I remember, you've mentioned your plans to do that twice before. We did? But we don't remember anything. What happened after we talked about those plans? What did we say when we got back? Let me think. I don't think you ever actually told me what the outcome was. Oh, it's probably more accurate to say that both times you never came back the whole night. But you two sometimes stay out the entire night anyway, so at the time, I didn't think too much about it. It is true that sometimes we lose track of time during our investigations. Before we know it, it'll already be the next day. But still, neither of us remember anything about leaving town. Really? That's kind of strange. In theory, I should have already awakened all your memories. กูต้องเดินออกจากเมืองใช่ไหมเฮ้ยแต่ด้วยความที่ว่าข้อมูลเราถูกเขียนซ้ำไปซ้ำมาสิ่งที่ผมนึกขึ้นได้ด้วยความที่ว่าโลกนี้ไม่ใช่โลกความจริงผมว่าเดินออกจากเมืองปุ๊บรีเซ็ตผมเชื่อว่าแม่งถูกรีเซ็ตแน่ๆเชื่อแน่ๆไม่กลับมาอีกเลยแล้วก็วนกลับมาอีกครั้งผมว่าออกไปปุ๊บแม่งรีเซ็ตอีกรอบหนึ่งผมเชื่ออย่างนั้นเลยอะพรุ่งนี้ลองอีก Something here is definitely fishy. Let's get to the bottom of this tomorrow. อาณาเขตมันต้องใหญ่ขนาดไหนใช่ Our memories are back. ไปกันวันนี้ไปนอกเมืองกัน About that. Well, where should Paimon begin? ทำไม Traveler, aside from your memories that were just restored, I have another message for you. ใครฝากไว้ให้ฉัน Listen to it and you'll understand. Can't go back. There are countless spaces here. Our Sub-Zero's festival in Sumeru City is just one of them. Interstellar นี่ Interstellar นี่ย้อนกลับไปไม่ได้ที่นั่นมีมิติอยู่มากมายเทศกาลของเมืองไม่แค่หนึ่งในนั้นมิติอยู่มากมาย Traveler, you should be missing 2 days worth of memories. Paimon will fill you in. It's time to carry out our plan from yesterday. ลองไปนอกเมืองกัน Okay, let's go. Oh my god bro ห่วงลวงสะท้อนของเทศกาลเดี๋ยวนะภาพสะท้อนคือเทศกาลเหรอเทศกาลไม่มีอยู่จริงมันลบออกไปจากหัวเราแล้ว
มันลงเทศกาลออกไปจากหัวเราเฮียแล้วเราจะกู้คืนยังไงถ้าเกิดมันถูกลบไปมึงคือแอนตี้ไวรัสมากั้นกู What is the academia up to now? Don't ask me. It's not like I can tell you anything. This is a direct order from the Grand Sage. Just wait until tomorrow. มึงก็แค่แอนตี้ไวรัสมากั้นกูไว้ไม่ให้ออกไปโอเคแป๊บหนึ่งกูไปหาอะไรแดกแป๊บเฮ้ยจะฆ่ามึงเหลือเกินคือกูไม่เคยหมั่นไส้คนที่อยู่เหนือทุกสิ่งอ้างว่าเรื่องที่มึงทำไม่มีเหตุผลเรื่องที่มึงทำไม่มีความจริงเรื่องที่มึงทำไม่มีสัจธรรมกูเกลียดการที่แบบว่ามึงพูดอะไรแบบนี้แล้วแบบมึงเป็นใหญ่ตลอดกูเกลียดคนอย่างมึงจริงๆเลยกระสุนไม่มีแบตหมดเหรอเฮ้ยแบตหมดแล้ววะแป๊บนึงนะเฮ้ยแบตหมดจริงเหรอเนี่ยแป๊บนึงนะ whatเฮียแล้วแบบหมดกูเกลียดคนอย่างมึงจริงๆเลยอันนั้นมันย้อนความของเมื่อวานอินเตอร์สเตลล่ามันเล่นเรื่องเวลาความเร็วของแสงไม่ได้เล่นมิติโอเคครับ I have a real emergency. My goods have already arrived at Port Ormos. If I don't hurry, they'll be stolen. That's your problem. Make sure you make a request in advance next time. But it's not like you can just predict business matters in advance. โคตรไม่มีเหตุผลอะของกูกำลังจะทำค้าขายถ้าเกิดกูไม่ไปเฝ้าสินค้าของกูก็โดนขโมยครับโจรเหวอะไรก็เกิดขึ้นได้โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรไร้เหตุผลอะจริงเชี่ยมึงไร้เหตุผลแล้วอะอนุญาตพ่อเนี่ย How completely unsurprising. Let's go and question them. Hello, sir. Why can't we leave the city today? Here we go again. Don't ask me. I don't know either. We just received an order that no one is allowed to enter or exit Sumeru today. They didn't tell us anything else. ก็คือดูดข้อมูลในสมองกูเนี่ยแหละดูข้อมูลในสมองกูนี่แหละถึงไม่ให้ออกไปไงสถาบันไม่บอกเป้าหมายให้โตมารู้อยู่แล้วแหละดูเหมือนว่าคนจากสถาบันไม่เชื่อใจเธอเลยสักนิดนะAngering me won't get you anywhere. If I had that kind of insider info, I would have left this stupid post long ago. โอ้กูหยอดการแฮกลงไปก็คือยังป้องกันได้ใช่ไหมโอ้ไฟวอลมึงเจ๋งนี่ Let's take matters into our own hands. Why don't we climb over the walls? Those guards can't be everywhere at once. This is a good spot, and the guard hasn't noticed us at all. Let's hurry. อยู่ที่นี่แล้วกันให้ไพมอนอยู่ที่นี่อ๋อ Huh? Why? Are you going to leave Paimon behind? ก็ที่อยู่ที่นี่คนยังไม่ไปขึ้นกันWhat if things get really weird out there and you get into some trouble? Then Paimon won't be able to help you. Oh, Paimon knows that Paimon can't do much, but we've always been together, haven't we? ถ้าออกไปด้วยกันมันไม่ต่างอะไรกับก่อนหน้านี้เลย Okay, Paimon will wait for you. Promise Paimon that you'll come back as soon as possible. Just a quick
รู้นะ And please, be careful. Memories! Traveler! Paimon would never see you again! You just disappeared! Paimon waited for you for hours and hours at the city wall and you never came back! You promised Paimon that you were only taking a quick look! Paimon, calm down. She's here now. I don't think she understood what you were saying. Paimon doesn't care! Paimon wanted to go look for you, but you also said that Paimon should stay! Paimon was so worried and so scared the entire day! แม่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรลงไปไม่ทิ้งเธอหรอกนะ Okay. Paimon will forgive you. The most important thing is that you didn't actually disappear. Oh, Paimon was so scared that you had gone into another world. Okay, Paimon, can you tell us your perspective of what really happened yesterday? I see. Using two people's different perspectives. After that, you left the city. Paimon kept her eyes on you the whole time, but then you disappeared in an instant. ไม่ได้มองภาพเลยใช่ไหมแบบว่าใจลอยหรืออะไรแบบนั้น No way! Paimon was watching you with the fullest attention. What's your perspective, traveler? You sure you don't have any memory of this? ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเมื่อวานอยู่ I guess that explains everything. You also lost your memories the last 2 times you tried to leave the city. Those days' memories can't be awoken. So, if we leave the city, our memories will be completely erased? ใช่ไงก็อาณาเขตอยู่เนี่ยอาณาเขตอยู่แค่ในเมืองไม่ใช่แค่ห้ามไม่ให้เข้าออกเมืองซูเมรุเลยไม่ใช่แค่ห้ามไม่ให้เข้าออกเมืองซูเมรุแต่คนที่ออกจากเมืองจะถูกความทรงจำไปด้วยมันเลยว่าจากเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละครับก็มันดูข้อมูลเราอยู่ไอเทอร์มินอลเนี่ยถ้างั้นสิ่งของที่ไม่ใช่ความทรงจำถ้างั้นทิ้งสิ่งของที่ไม่ใช่ความทรงจำเอาไว้ล่ะ Something like a message? But how can we send it back? Don't look at me like that. I'm not used to being stared at. Well, okay. You want something that can pass on messages, right? Give me some time and take care of Dunyarzad for me. Yep, now we're talking. คืออะไรอ่ะทำไมพานางไปทำอะไร I'm done. Here you go. What? Isn't this just an Akasha terminal? Huh? I made some little changes. Akasha terminals are already capable of sending messages. I just tweaked it so that it could connect to any node. Huh? To make something like this, Nahida, ผมเอาทิชชู่ you แป๊บ really นะ know เฮ้ย that อะไรวะ Akasha like the back of your hand. Anyway, we can use this now to record a message, right? Yep. I'll help you save the messages. It should be pretty easy to use. I just can't guarantee the user's status and signal coverage when they're outside the city. We'll never know until we try. At least we're taking the initiative now. ก็เลยบันทึกคำพูดของเราลงไปในเทอร์มินอลตัวนี้โอเค
Let's go then. Let's expose those sages. ตอนนี้อยู่ที่นี่เหมือนเดิม น่าจะปลดไป Paimon isn't as worried about being separated since it happened once yesterday. But Paimon still isn't happy about it. เจอกันพรุ่งนี้ Okay, see you tomorrow, traveler. น้ำตารั่วตอนไพมอนร้องไห้รู้สึกเจ็บ Everything that's happened so far. เฮ้ยเสียงดีครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นงั้นข้อความเมื่อกี้ก็คือตัวฉันที่ออกจากเมืองนี้ไปที่ไว้เหรอ Although the signal was choppy and had some interference, we still managed to receive 2 messages from you when you were outside. Okay, now that you understand what's going on, let's hear the messages together. Can't go back. There are countless spaces here. Our Sub-Zero's festival in Sumeru City is just one of them. ไม่แค่หนึ่งในนั้น I entered another space. Before me are flowing sandstone and howling fish. Impossible and surreal sights. ทิวทัศน์ที่ไม่ All มีอยู่ these จริง spaces are empty. Except for the occasional ones that contain mute puppets rather than people. I can't sense any human presence. ทำอะไรอ่ะ That's one heck of an info dump. It sounds like you left the Sumeru City space when you set foot outside of the walls. เดี๋ยวนะหุ่นเชิดเหรอเฮ้ยเดี๋ยวดิมึงไม่ทรมานพวกกูเฮ้ยเฮียไม่รู้อ่ะถ้าน้องเลือกกูก็เอาอ่ะไอ้เฮียนักปราชญ์คนนี้มึงบ้าแล้วคือให้ทำงาน200ให้สมองทำงาน200%ไม่พอครับไม่ว่าคุณจะนอนไม่ว่าคุณจะเดินหรือทำอะไรในเมืองนี้ก็ตามครับโอเคคนภายนอกซูเมรุอาจจะไม่รู้แต่ถ้าเกิดคนที่อยู่ข้างในซูเมรุแล้วตอนเนี้ยเป็นหุ่นเชิดกันหมดเดินไปหุ่นยนต์เลยอ่ะเขาบอกว่าอะไรนะเหมือนหุ่นเชิดอ่ะไม่มีทีท่าเหมือนมีสิ่งมีชีวิตหรือมนุษย์ในมิตินั้นเลยอ่ะคือเมื่อไหร่กูจะได้ไปฟันดาบหรือตัดคอไอ้นักปราชญ์คนนี้ฮะEverything looked completely normal when Paimon was looking out from the inside. บ้าหาย Unbelievable. And if we take your word for it, the other spaces all had very weird contents. There's another part here. I only received it last night. These spaces have been disappearing, one after the other, absorbed by something like a sun in the sky. And now, even the final space has also disappeared. ขโมยพีระมิด Behind me, a lot of spaces just appeared again from thin air. I get it now. Those spaces are actually... Oh. Why does the message end right there? ไง Traveler want to say? What are those spaces? โอเค Because โอเคก็ได้ could end at that moment. Oh, right. Paimon did hear a beep from the Akasha. Did it come from here or from the message? The message. It should have come from the Traveler's Akasha terminal. After the beep, Traveler said even the final space has also disappeared. Traveler, what do you think that final space could have been? มิติไร้ผู้คนไม่ใช่เพราะเราเดินอยู่กับมันมิติสุดท้ายเหรอมิติที่เราอยู่เมื่อวานเพราะว่ามันกำลังจะลบ My impression is that each day in this
samsara only ends at the sound of that beep from the Akasha. Oh, so that's what it is! After the sound of the beep, the final space, the Sub-Zero's festival, also disappears, and we're taken to the next day. Later on, Traveler also mentioned a bunch of new spaces materializing behind them. Do lots of new spaces appear every day? Paimon's head is spinning. Just what are these spaces anyhow? Well, consider this. For all the horrors of the Archon War, at its heart, it was just a game where a bunch of gods fought over 7 seats. So no matter how strange or spooky things may look on the surface, maybe all they point to in the end is a small and simple secret. Wow, the Archon War, huh? That's an analogy and a half. ความลับเหรอโหสุดยอดเลยอ่ะเฮียเนื้อเรื่องโคตรแจ่มดีอ่ะเนื้อเรื่องดีอ่ะเนื้อเรื่องดีผมสนุกว่ะเฮียผมสนุกมากเลยอ่ะจริงๆขอเวลาฉันหน่อยฉันต้องการคิดดู Hey, where are you going? เชี่ยเนื้อเรื่องดีมากสุดยอดเลยอ่ะสนุกอ่ะแล้วดูดิผมตีความปุ๊บผมกดเปี้ยงเดียวคือได้คำตอบแล้วคุณก็ดูผมเข้าใจขนาดไหนอ่ะไอ้เฮ้ยโคตรแจ่มผมเข้าใจเนื้อเรื่องขนาดไหนอ่ะเนี่ยจากแบบการตีความเมื่อกี้ผมปล่อยคำตอบไม่ถูกใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ยเปี้ยงเดียวถูกเลยเปี้ยงเดียวเข้าคัสซีนถูกเลยอ่ะแม่งกูอยากตัดหัวมากน้าป่าคนนี้ผมอยากตัดหัวมันมากผมพูดเลยโคตรอยากตัดหัวมันมากอะมานั่งตัวปดนั่นแหละทำไมจะให้ดูยาสามานั่งเหรอThe dance of Sub-Zeros is about to begin. I'm going to go watch it. ระบำซับเซรูทก็ถึงเวลาแล้ว Okay. Why don't you go ahead, Dunyarzad? We still have some other stuff to do first. Okay then. See you later. Have you figured it out yet, Traveler? โคตรไม่ใช่ตัวจริง Ticking away. ฉันคิดว่าฉันรู้คำตอบแล้ว Awesome. What is it? Paimon wants to know. Oh, wait, no. Let's meet up with Nahida first. You can tell us both together. This time we're gonna get to the truth. จำตอนที่มันจะไปไหนหรือไปที่อะคาเดมี่ได้ปะจะไปไหนหรือจะไปที่อะคาเดมี่พาไทไนรี่ไปจำตอนที่มันจะความรู้ของไทไนรี่มันต้องการจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลกเยี่ยงพระเจ้าแล้วให้คนไม่นับถือพระเจ้าอีกเลยยกเว้นมันอย่าตัดหัวมึงเลยเกิน อย่าตัดหัวมึงมากเลยไอ้นักปราชญ์ ตอนก่อนเราก็ออกไปอะไรวะเราก็ออกไปซูเมรุอ่ะเฮ้ยมันโห
โหยหาความรู้แต่จะขโมยไม่ศึกษาเองไม่ศึกษาเองและนั่นคือโทษของเทคโนโลยีถ้ามันจะโหยหาสักอย่างแล้วพึ่งเทคโนโลยีมันจะหิวโหยมากกว่าเดิมถ้าไม่รู้จักควบคุมการกระหายของมันหิวโหยความรู้มากๆมันเลยอยากให้ไทเนลี่มาเป็นเหยื่อด้วยอีกคนเพราะว่ามันมีความรู้อะไรมันมีความรู้เรื่องป่ามันมีความรู้เรื่องพืชไม้ป่าพิษอะไรก็แล้วแต่ไทเนลี่เป็นคนที่เชี่ยวชาญที่สุดที่กลุ่มนักปราชญ์มันรู้จักนั่นแหละไม่ใช่แค่ไทเนลี่ทุกคนที่มีความรู้อ่ะมันพยายามจะดูดความรู้แล้วมันจะได้เป็นมหาปราชญ์หรืออะไรวะ philosopher stone อ่ะศิลานักปราชญ์อะไรเงี้ยเอาง่ายๆคือทุกคนที่อยู่ซูเมรุทุกคนเลยครับคือศิลานักปราชญ์ของมันแล้วมันกำลังจะใช้ความรู้ของทุกคนเนี่ยคล้ายกับว่าเป็นศิลานักปราชญ์ของตัวเองแล้วจะให้ทุกคนเป็นหุ่นเชิดของมันเอาง่ายคือมันทำให้ทุกคนกลายเป็นศิลานักปราชญ์ก้อนเดียวก้อนที่ชื่อว่าศิลานักปราชญ์ซึเมรุนั่นแหละครับYou're back. I've been waiting forever for you two. Judging by the looks on your faces, are you ready to take your Sub-Zero's exam and graduate from the festival? การสอนจบการศึกษาเริ่มต้นได้แล้วสินะถามมาได้เลยอาจารย์นายนะศิลานักปราชญ์เท่ากับศิลาคืนชีพเทพเหรอคืนชีพเทพหาความรู้อะไรสักอย่างหนึ่งที่เพื่อคืนชีพเทพใช่มีโอกาสอยู่มีโอกาสสูงอยู่นะทานารีมันเป็นเผ่าพันธุ์เก่าแก่เลยอยากได้ความรู้ไปOkay, first off, have you discovered the hidden truth? Society เหรอไม่รู้ดิเกมมันยากอะโอเค We've already experienced the Sub-Zero's festival many times. ข่าวก่อนกันไปแล้ว All the bizarre spaces I saw outside the city had one thing in common: a lack of human presence. Those spaces remind me of dreams, like the one I had in the Avidia Forest, except these have no sign of human presence. โอเคอันนี้ผมตอบผิดโซซีรีส์ผมว่าเราจะร้อนกับมอนข้างทางเอานะสิ ไปดูลิกแอมมอร์ตี้น่าจะง่ายสุดแหละโอ้โหเฮียแค่แม่งไม่ใช่แล้วเนี่ยโอเคอันนี้ผมไม่ได้ฟังสนทนาเมื่อกี้ชาวซูเมรุไม่ฝัน People in Sumeru don't dream. What a strange phenomenon. อ้าวอ๋อใช่ซูเมรุไม่ฝันความฝันที่ไร้ผู้คนมาความจริงของความฝัน We are all in a dream. It isn't that the people of Sumeru don't dream. Rather, the Akasha is taking their dreams from them. People in Sumeru think they don't dream, but the truth is the Akasha steals their dreams without them knowing it. And those spaces with no human presence are stolen dreams without their host. That would explain why they sounded so weird when she was trying to describe them. Huh. So people in Sumeru do dream after all. In fact, we're all in one big dream together right now.
correct answer. Now, how did you conclude that the Akasha is capable of this? เดี๋ยวเด็กยังฝันแต่ผู้ใหญ่ไม่ฝันเด็กทุกคนในซูเบรุผมขอถามนะครับท่านผู้ชมสวมไหมสวมเทอร์มินอลอยู่ปะหรือไม่สวมผมสังเกตว่ามันไม่สวมนะใช่ไหมอย่างน้อยมึงก็ปาณีพวกกูอย่างน้อยมึงก็ปาณีพวกกูอย่างน้อยก็ปาณีพวกกูปาณีพวกเด็กๆที่ไม่ให้พวกเด็กๆสมองไหลโดยการทำงานอยู่ตลอดเวลาโอเคนักเรียนอายุมันเยอะไงสติปัญญามันเก็บความรู้ได้เข้าใจปะถ้าเราโตขึ้นมาไม่ว่าจะอายุ10 ขวบหรือแล้วก็แล้วแต่มันเก็บข้อมูลได้สิ่งที่เราเรียนมันเก็บข้อมูลได้ฉะนั้นพวกนั้นมีความรู้พวกนั้นจำเป็นที่ต้องใส่เทอร์มินอลพวกเด็กไม่มีความรู้หรอกเรียนไปเอาผ่านพวกเด็กอะชอบเล่นกันเข้าใจปะอย่างน้อยก็ปาณีพวกกูโอเค3.1มึงโดนแน่ไอ้เซต จริงบางจุดสวมที่ไม่เอาความฝันเด็กไปเพราะความคิดมันไร้สาระใช่เด็กชอบฝันไร้สาระใช่อย่าฟันหัวมึงจังเลยมันรวบรวมปัญญาของทุกคน It compiles the wisdom of the entire populace. เป็นการแสดงผลลัพธ์ของเทพปัญญาไม่ใช่อาศัยพลังโนซิสในการทำงานใช่ Akasha relies on the power of a gnosis to operate. ถ่ายทอดความรู้นั้นให้กับประชาชน And it grants knowledge to the people. ไม่ใช่หรอเป็นการแสดงพลังของ It เท is พปัญ the ญา manifestation of the god of wisdom. Oh, okay. Those dream-controlling creatures in the forest also get their power from the Dendro Archon, right? That would explain why the Akasha has the ability to control people's dreams too. But is stealing everyone's dreams really how the Akasha compiles their wisdom? Isn't there anything more to it than that? Dreams are fantastical, complex, and full of imagination. People's brains are the most active when they're dreaming. In other words, dreams are rich bundles of human wisdom. So in other words, the complete opposite of how Hypatia understood it. Paimon remembers her saying that the sages think dreams are foolish delusions, and the fact that no one dreams is a blessing from Greater Lord Rukkhadevata. So it was all a dirty trick? The real story is that the sages from the academia are using the Akasha to steal people's dreams for their own use, huh? แต่ก็เหมือนพวกนักปราชญ์ยังไม่พอใจแค่นี้ Oh? By the sounds of it, you understand the current situation pretty well. So then, what about the samsara? Samsara. My mind feels exhausted, even though I haven't done too much thinking. What is going on? ถ้าเป็นผมเอาความฝันเด็กเพราะมันสร้างสรรค์ใช่เด็กชอบฝันไร้สาระใครไม่ชอบความคิดสร้างสรรค์บ้างล่ะดีกว่าจะตายก็จริงการปรากฏและการหายไปของมิติ Those spaces kept disappearing before my eyes, but as soon as that beep sounded, many more spaces materialized. การปรากฏไปแล้วการปรากฏและหายไปของความฝันThose dreamscapes kept vanishing. But as soon as that beep sounded,
more new spaces appeared. Grand Sage said, go celebrate the birth of that god to your heart's content. Did he mean something more? We've already experienced the Sub-Zeru's festival many times, and the day of the festival seems to be in a perpetual samsara. The beep is a prompt tone for Akasha operations. We still hear it every night, even though we removed our Akasha terminals. Correct. The Akasha is keeping each person's brain in a constant dream state, but also separating their consciousness from their own dream. Their disembodied consciousness is placed inside the collective dream of the Sub-Zeru's festival along with everyone else's, while their now vacant dreams are harvested by the Akasha. No one is any the wiser as another day passes in the dream, and so begins another samsara cycle. People wake up to yet another dream about the Sub-Zeru's festival. The dreams that belong to them are once again harvested by the Akasha, and so it continues. So, this is like a dream factory, and the Akasha is a dream harvesting machine. Did Paimon get that analogy right? Very good, Paimon. Using analogies well is an excellent habit to get into. Okay, so that beep we keep hearing is actually from our real-life Akasha terminals. ใช่ Taking off our terminals in this dream doesn't do anything. ใช่ Alright, last question. Who am I? โอ้โหมึงจางงี้เลยเหรอ ดวงจันทร์ไง They say that alchemical divination is the Dendro Archon's divine revelation. So then, if Nahida has referred to herself as the moon... เอ๊ะแต่ถ้าพยากรณ์วิวรณ์ว่าวิวรณ์ของเทพและนาฮิดะเคยเปรียบเทียบตัวเองว่าดวงจันทร์ดูเหมือนว่าคำหลอกลวงเหรอ Now that I think about it, wasn't illusions hinting at the sage's deception of Sumeru's people? คำหลอกลวงโอเคคำโกหกของนักปราชญ์โอเค Now that I think about it, wasn't illusions a hint that we're all dreaming? ภาพลวงตาจะเป็นไม่เธอก็บอกอยู่ว่าเป็นดวงจันทร์นี่ใช่ไหม So you know this. โอเคท่านหญิงน้อยคุซานาริ I thought that one would be the hardest question. That's why I put it last. That wasn't hard at all. Even Paimon guessed that. เอ้ยกูตอบเดี๋ยวกูตอบไพมอน Didn't want to expose you was all. ไพมอน Now กู that ต you อบ mention it, Nahida, you've been hinting to us since the very beginning. It's funny. Thinking back to when we were asking all over the place for info about Lesser Lord Kusanali. Paimon didn't expect to meet you like this. มีความถามเยอะเลยแหละที่จะถามอ่ะ Yes, those can wait until we're back in real life. On the other hand, I'd be happy to answer any more questions you have about here and now. ฮะยังมีคำถามเกี่ยวกับสถานการณ์สถานการณ์ในตอนนี้โอเคผมฟังผิดโทษทีเหตุผลที่ไม่อาจบอกความจริงกับพวกเราได้โดยตรงๆนะไป You asked me this question before. My answer was, it would literally blow your minds. Now that you know this is all a dream, this answer should hopefully make more sense. Have you heard the saying, don't wake a sleepwalker? Likewise, if someone suddenly had told you all this instead of you learning it on your own, your notion of reality and dream would be thrown into irreversible confusion. I couldn't expose you to that kind of risk. That's why I could only give you very subtle hints and some suggestions. Long story short, I'm really sorry I had to keep you guessing.
พ่อนักปราชญ์ทำยังไงให้ผู้คนไม่รู้ตัวกันแบบนี้Firstly, this dream we're in is completely based on reality. People have already experienced the Sub-Zero's festival, so it would be very difficult for them to find anything that strikes them as surreal. Secondly, you're probably wondering why people don't have any memories from earlier samsara, right? That's because people don't remember their dreams most of the time anyway. And in any case, their actual dreams are being taken away from them by the Akasha. So whenever they wake up in this dream of the Sub-Zero's festival, they don't remember anything from their previous identical dream. Okay. That reminds Paimon. Traveler had a dream when we were in the Avidia forest, but couldn't see what it was about after waking up. Is that an example of what you mean? Yes. Only after receiving the blessing of Dendril can a person gain the Dendril element's dream-enhancing power. That explains the feelings of deja vu. Meanwhile, everyone else has no idea that they are in the Sub-Zero's festival samsara, while their dreams are stolen from them over and over again. เชี่ยแม่งสุดยอดมากเลยWill forget me ผลข้างเคียงของการผลิตฝัน Can humans really keep dreaming forever like this? Will it ever end? And if so, when? We might say your mental fatigue has already answered this question. Eventually, there's only so much that people can tolerate. ใช่ไง Especially those whose health is compromised to begin with, like Dunyarzad. This relentless exploitation takes an even harder toll on them. People's lives are at stake here, and nobody knows a thing. We've got to put a stop to this. ใช่ไงทำไมถึงเป็นฝันเทศกาลซับเซรุสล่ะ I know, right? Why did they have to base this dream on my birthday? Could it really just be a coincidence? ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่าให้ผู้คนลืมไงแล้วไม่ศรัทธาเธอแค่นั้นเองอะ Even you don't know the reason? Wow, now that's strange. The Academia sages are determined to harvest lots of dreams in a short time, no matter the cost. They have to be up to no good. Unfortunately, I don't know anything about it. Traveler, do you have any information? คำพูดของมหาปราชญ์ Grand Sage said, go celebrate the birth of that god to your heart's content. Did he mean something more? Celebrate the birth of that god? Could it mean... deceiving the people of Sumeru with no regard for their safety. No matter what they're trying to do, this is unforgivable. After we end the Sub-Zero's festival Samsara, we have to look into them. เดี๋ยวพี่เอาพี่ติ๊กมาด่าอีกเสร็จ Sages of the Academia do this behind their Archon's back. This is ridiculous. In the end, I'm just the moon. The real sun is long gone. A sun and a moon? Nahida's talking in riddles again. ซันนี่ลองก่อน ไปมอนแซดเถอะดวงอาทิตย์ได้หลบหนีโอเค Oh, we're out of time today. I'll tell you how to break free of the samsara tomorrow. See you then. Thank you. สุดยอด Good morning, Nahida. Wait. Now that Paimon remembers everything, should we instead say good morning, Lesser Lord Kusanali? เฮ้ยเดี๋ยวตัวนางไปไหนก่อนเกิดอะไรขึ้น Hey, what's wrong, Nahida? You don't look too good. ดายาศาสตร์ไปไหนอ่ะ I'm afraid that what you're thinking right now is correct. Did Dunyarzad already disappear? No way. The real Dunyarzad's consciousness has indeed disappeared. It can no longer endure the constant dream harvesting. โอ้
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยภาพนี้เดียวเองอะ Paimon can't believe it. Wait, so what about that other Dunyarzad? Just what is she? Is she also going to disappear? She's actually something like a puppet, but not completely. อ๋อนั่นคือสภาพหุ่นเชิดเหรออ๋อโอ้ยเอาฮาเต็มแต่เอาฮาเต็มน่าสงสัยเพราะนางมาจากอะคาเดเมียโอเคโอเคใช่นางมาจากสถาบันโอเคThe real Dunyarzad's consciousness could no longer keep playing her role in this dream. So another Dunyarzad appeared to replace her in the dream. Just like the grass and the trees, that Dunyarzad is just a building block of the dream that helps to keep it going. เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเกี่ยวเหรอเฮ้ย Personality-wise, she's nothing like the real Dunyarzad. เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คือเกี่ยวด้วยเหรอว่าเล่นช้าหรือเล่นเร็วอ่ะเกี่ยวเหรอเฮ้ยคันย่าอยู่ปะเพราะว่าคันย่าบอกว่าพี่ควรเร็วกว่านี้พี่ควรเล่นให้เร็วกว่านี้เกี่ยวเหรออ้าวแล้วเกมแบบนี้มันสปีดรันได้ที่ไหนอ่ะอ๋อไม่โอเคสคริปต์โอเคเฮียกูนึกว่ากูทำพลาดโอ้ยPuppets are stiff and can't copy a living person's vitality. ใช่ After all, they're just there as filler. You know, speaking of which, the old Dunyarzad might not have been too different from a puppet. Dunyarzad truly believed that she met you within her consciousness, and it was you who inspired her. So you do remember her after all. Yes. Back then, her family was overly protective of her. No one cared about her personality or thoughts. It was as if she only lived to stall her Elazar. I just gave her a little wisdom so she could look at life in a new way. So that she could be her own person. But even so, she still...โอ้บิ้วเฉยๆเหรอโถเชี่ยแบบถ้าเนื้อเรื่องมันแบบ Walking Dead ตายอ่ะขอให้อย่าแบบตายต้องมีเหตุผลมากพอที่แบบที่ดีอ่ะไม่ใช่ว่าก็ตายแบบไม่มีสาเหตุอ่ะอันนี้คือโอเคอันนี้คือโอเคแบบตายแบบมีสาเหตุอันนี้คือโอเคแล้วแต่เฮียไม่ได้ลาเลยอ่ะเฮียทิปเปเรายังได้ลาคุณทิปเปเราได้ลาโอ้แต่นางไปเลยอ่ะเฮียสำหรับเขามีความหมายมาก Far from it. I'm still a long way off from being a real Archon. I couldn't even save her. If I were a competent Archon, I wouldn't have let my most faithful follower die at the Sabzeruz festival with so many regrets. เนี่ยแหละดีแล้วเข้าใจเนี่ยขนาดเป็นเทพเจ้ายังทำอะไรไม่ได้อะดูดิอันนี้คือดีจริงๆดีจริง Please don't beat yourself up over it, Nahida. It's the sage's fault, and theirs alone. I'm not beating myself up. All I did was to rationally observe the distance between myself and a real Archon. Don't be like that, Nahida. Even real Archons are still allowed to be sad. To
to prevent more tragedies like this. We must end the samsara as soon as possible. Great, but how do we do that? Although the Sub-Zero's festival dream is under the Akasha's control, only humans can dream. Even the Akasha is unable to create them. That means this dream belongs to a host who created it. แล้วหมายความว่า So, how should we find that person? Well, if this is someone's dream, then everything here must come from deep within their consciousness. Huh? Which means, with the power of imagination, they can change anything in this dream. Imagination? What do you mean by that? เห็นนะฝันของคนอื่นเหรอก็คือที่เราอยู่ Imagination means breaking through what you perceive as normal. Like when the server at the tavern brings a plate to you, you'd naturally assume that food is on it. However, if you're the dream's host and you become aware that you're dreaming, when you imagine gold and more on the plate, the dream will respond in kind, and the server really will bring you gold and mora. But right now, our host is unaware that this is a dream. No matter how many times they're served, it will always be food. หาร่างหลักเจอแล้วต้องทำยังไงต่อ Find some way to make that person realize that they're dreaming. โอ้ Usually, once that happens, the person will wake up and the dream samsara will be broken. How are we going to find them, though? If it could be anyone, it'd be like looking for a needle in a haystack. And even if we did find them, how are we supposed to make them realize they're dreaming? After all, like you said, don't wake a sleepwalker. It's extremely difficult, yes. But the only ones who can do it are you two. Remember, everything you've achieved up to this point has all been for the sake of finding the host and ending the samsara. As for me, during this time, I'll be out of town. Huh? Out of town? Are you going to that place full of dreams where the traveler went? เฮ้ย Yes. I want to try something. There must still be a small wisp of possibility. Naringo. Dreams are supposed to be fantastical, romantic, and full of pleasant surprises. Unnecessary things like this samsara need to end. Paimon's still a little upset that we've come this far only for Dunyarzad to... She was such a good person, with such a simple wish. But fate was against her. โอ้ยพี่บอกตามตรงนะกูอยากให้ฟอร์ตไนท์แบทเทิลรอยัลตัวเนี้ยใส่โมเดลไอ้นักปราชญ์นี่แล้วกูจะยิงแม่งทุกคนเลยกูจะยิงระบายในฟอร์ตไนท์ทุกคนเลยจริงๆเฮียโคตรคันอ่ะโคตรคันมืออยากปาดคอยนักปราชญ์ให้ตายเฮียแม่งจู่ๆก็หมดกำลังใจ Yeah. Saving Dunyarzad is what kept us going this whole time. But we mustn't lose hope, Traveler. Dunyarzad would definitely want to see us save everyone else. So let's break the samsara for her sake. Paimon's wondering, do you think the sages would get one of their own to be the host of this stream? Feels like it would be easier to control it that way, no? ไม่น่าเป็นไปได้นะคนที่ดูเรื่องภายในน่าจะตื่นจากความฝันได้ง่ายกว่าภายใน That's true. Plus, the sages probably weren't counting on there being other factors beyond their control, like Nahida and us. So, who do you think the host of the dream is? คนที่แต่งตัวประหลาดที่สุดเนด้าเหรอเฮด้านะ Oh, that would make sense. Ferris, the Knight of Flowers, is a symbol of the whole Sub-Zero's festival, right? Pretty core character. Let's go ask him some questions, shall we? เหรอ
อย่าจบแชปเตอร์นะไอ้เหี้ยกูยังไม่จบยังไม่จบกูอยากจะโทรหาอีพิกมากมึงยัดโมเดลไอ้นักป่าจากเกนชินอิมแพคไปลงในฟอร์ตไนท์มึงให้ศัตรูทุกคนยกเว้นคนในทีมกูเป็นคนปกติอ่ะแล้วให้เป็นนักป่าเป็นโมเดลนักป่าแล้วกูยิงแม่งทุกคนในเซิร์ฟเลยเฮียแม่งเฮียจริงๆพูดเลยค้นหาเลยว่าไอ้เฮียขโมยความรู้ของคนอื่นไอ้เฮียบ้าใช่ไหมใกล้จบแล้วกูไม่จบIs everything okay? Everything's fine. Just, it's a little hard to explain. Would you mind taking part in a little experiment with us? อัศวินลูกอมนะ That came out of เชี่ย nowhere. แม่งเอาสักคูเศร้าไม่เป็นเลย What do you need me to do? Could you make a wish? ลองนึกภาพความปรารถนาเป็นจริงต่อหน้าตัวเองดูอ๋อ To make a wish? Is that a new Sub-Zero's festival tradition or something? น่าสนนะยิงไม่ให้ตายเลยOkay. My wish. Okay. I'm a little nervous saying this out loud, but I want Miss Dunyarzad to be happy. โอ้เคโอ้ย I noticed earlier that she looked a bit down, and she wasn't really talking to anyone. She just doesn't seem like herself. She's always so gentle and kind, and all the kids love her. I've also wondered if the reason she asked me to be Fairest Knight of Flowers is because I'm special to her, or something. นี่มึงจะบอกว่ามึงหลงรักนางว่างั้น So, you have a crush on กูว่ากันแหละ Oh, is it that obvious? After what I just said, I guess it is. Okay. When she placed the hat of the Knight of Flowers onto my head, she said to me, I want everyone to have a happy Sub-Zero's festival. What she didn't realize was that I'm not that interested in how everyone else feels. In that moment, I just wanted to be her Knight of Flowers for the rest of my life. Yeah. 50 years, 100 years, I'll serve her till the end of time. โอ้ยมึงเชี่ยแม่งถ้าแม่งร่วมงานกับฟาทุยกูจะเอาโคเล่ใส่แต่ยิงแม่งให้หมด โอ้ว่ะถ้าแม่งร่วมมือนะถ้าแม่งร่วมมือกับฟาทุยขึ้นมานะมึงไม่รอดไอ้เหี้ยกูพูดเลยมึงไม่รอดจริง Okay, yeah, that was a bit much. Felt like the right moment to get it off my chest, but เอางี้นะ that was pretty embarrassing. โอเคถ้ามันร่วมมือกับฟาทุยนะครับบอกไว้ก่อนนะไอ้ชายมาห้ามกูก็ไม่สนไอ้ชายมาห้ามกูก็ไม่สนแล้ว Okay, I'm ready to make my wish. I would like Miss Dunyarzad to appear in front of me right now with a smile on her face. Oh, okay. Here goes. Please come true. เป็นจริงให้ได้เถอะ I'm gonna open my eyes. Oh, you're... What? Huh? Fucky? Sorry, but only one portion of Yalda candies per person. Back home you go. Nice try, you two. Anyway, never mind. I don't need to see her appear right in front of me. กูตกใจ She's ฮะ happy. เยี่ยแม่ง Host เด็ก of this dream after all. โอ้ยเด็กแม่ง Wouldn't be this easy. หลอกกูเหี้ยแม่งแบบเดี๋ยวนะทำไมพวกมึงเรีแอคชั่นอย่างนั้นวะ Everyone who knows Dunyarzad loves her, but none of them has any idea that she... My lady, step back. That sounds like Dia! Oh, right. This is when Dunyarzad bumps into the kidnappers.
but Dia can handle them. Hey, traveler! ช่างแม่งกูฟิลขาดเข้าใจฮะจุดมาไม่อะไรโอ้วันเกิดอาบิโดโอเคสุขสันต์วันเกิดกูไปก่อนกูฟิลขาดกูจะไประบายดูมีไม่ไหวแล้วขอลงเลยขอหาที่ระบายหน่อยไปตีโจรพวกมึงมานี่พาไปก่อน Hey, this is my job. The Homiyanis pay me, not you. อย่าพูดมาก Fine, all right. Knock yourself out. Why are you so worked up anyway? It's not like I don't trust your fighting skills. Anyway, watch yourself. ไป So you got yourself some backup. Suit yourself. You. Man. Shine down. Now you shall perish. Mind the deluge. Go as one. I swear by my sword. ไม่เข้ามาอะไรสัตว์จักช้า Be still. โหแค่นี้เองเหรอเฮ้ยไม่สะใจเว้ย Were you just taking your anger out on those guys? แค่โมโหตัวเองนิดหน่อย You and Nahida both. Dunyarzad wouldn't want to see you two like this. Oh, and speaking of her, Paimon just remembered something. Remember how during the first Sub-Zero's festival, before the Samsara started, we came here with Dunyarzad because she wanted to pick something up? She said it was because she had forgotten something. โอ้ถ้าเธอไม่พูดฉันลืมไปเนี่ย Okay, so Paimon's memory is working so far. Anyway, Paimon also remembers that she is staying somewhere around here. She pointed it out to us the night before the Sub-Zero's festival. ลองหาวิธียืนยันสิ่งนั้นกันดีกว่า Yeah, even if it's only a tiny clue, it'll probably still help us more than this needle in a haystack search. แม่งผมพูดตามตรงนะถ้าโมเมนต์เมื่อกี้ลูมีเสียงภาคแล้วตะคอกใส่นะเป็นอะไรที่โคตรสะใจผมพูดเลย Without permission, but desperate times call for desperate measures. Hey, the windows are unlocked. Okay. Paimon's gonna take a peek inside. ฮะนั่นที่พักนางเหรอเข้าไปในห้องพักไปช่วยคู่กระบี่ออกมาพร้อมกับสิ่งของชิ้นหนึ่ง This was only a temporary residence, so there was pretty much nothing inside except this book on the table. โอเค Should we open it? ไหนๆก็ไหนๆเราเปิดเถอะเฮียกูนึกว่าเกมค้างโอเคใช้เวลาไปเกือบ16 วันในที่สุดฉันก็สามารถเขียนบันทึกนี้เสร็จก่อนเทศกาลได้เพราะนึกได้ว่าเทศกาลจะจบลงนักเดินทางกับไพมอนอาจจะเดินทางต่อในทันทีดังนั้นฉันจึงหวังว่าสามารถมอบสิ่งนี้ให้เธอในช่วงเทศกาลได้นี่คือการรวบรวมตำนานเกี่ยวกับท่านหญิงน้อยค่ะครูซานารีที่เล่ามาปากต่อปากเฮียกูนึกว่าเกมค้างไอ้ห่าตกใจหมดถ้าเกมค้างแล้วไอ้นี่หายไปนะโอ้โหไอ้เฮียแม่งโหโยเวิร์ดมึงเฮียซึ่งฉันใช้ประโยชน์จากเวลาว่านอกจากการเตรียมตัวสำหรับเทศกาลซับเซรุสคอยสอบถามผู้คนและจดบันทึกไว้แม้จะสัมภาษณ์ผู้คนไปมากมายแล้วแต่กลับมีคนรู้จักท่านหญิงเพียงหยิบมือเท่านั้นฉันหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยเธอตามหาโอ้โหครั้งหนึ่งแหล่งน้ำใกล้กันดาบาวิวเคยปนเปื้อนมลพิษโอเคผู้คนต่างเดินทางไปไกลแสนไกลเพื่อได้น้ำมาแต่แล้ววันหนึ่งผู้คนพบว่าน้ำนั้นสามารถกลับมาดื่มได้แล้วมีแต่คนบอกว่าก่อนเห็นแสงสีเขียวแสงใกล้แหล่งน้ำทุกคนต่างเชื่อว่านั่นคือพลังศักดิ์สิทธิ์ของท่านหญิงน้อยคุซานาริ
ฟังดูเป็นไปได้มาก การกำจัดสิ่งปนเปื้อนแหล่งน้ำด้วยวิถีธรรมชาติต้องใช้เวลานานมากหรือว่าท่านน้อยคุซานาริเคยปรากฏตัวที่กันดาว่าโอเคหลังจากที่แม่จากไปฉันก็กลัวความมืดมนมาโดยตลอดไม่อาจจะนอนหลับได้แต่แล้ววันหนึ่งก็เริ่มมีเสียงหนึ่งคอยพูดกับฉันทำให้ฉันหลับไปพี่สาวคนหนึ่งบอกฉันว่านั่นคือท่านหญิงคุซานาริที่รู้สึกเห็นใจฉันเด็กน้อยที่น่าสงสารหวังว่าเทศกาลซับเซรุสจะทำให้เขามีความสุขขึ้นได้บ้างประสบการณ์ของเขาช่างคล้ายกับที่ฉันเคยประสบในตอนนั้นท่านช่างเป็นเทพที่อ่อนโยนเหลือเกินโอเคนึกว่าเกมบินจริงมีครั้งหนึ่งฉันดื่มหนักไปหน่อยจนหาทางกลับบ้านไม่เจอเมื่อถึงทางแยกฉันเหมือนจะเห็นท่านหญิงน้อยท่านตัวสูงมากๆมีแขนขาที่แข็งแรงอย่างยิ่งจากนั้นฉันก็ล้มไปนั่นน่าจะไม่ใช่คุซานารินะโอเคน่าจะเป็นคูดาเดวตาประมาณนั้นท่านก็รับตัวของฉันไว้วันต่อมาฉันพบว่าตัวเองนอนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งต้องเป็นท่านหญิงคุซานาริแน่ที่คอยดูแลฉันนี่คงไม่ได้มีค่าพอให้อ้างอิงฉันว่าน่าจะเป็นต้นไม้ใช่ไหมฮะต้นไม้อะไรนะอาร์เซเลมเหรอโอเคบันทึกตำนานพร้อมกับความคิดเห็นอ้างอิงของดุนยาซาถูกเขียนบันทึกแน่นทุกหน้า Wow, Dunerzad wrote all of this. Sounds like she was always thinking of us even while we were away. Even though she was also busy preparing for the Sub-Zero's festival and had all her health problems to worry about. She must have wanted to give this to us as a gift on the day of the Sub-Zero's festival, right? If we hadn't found this book, we never would have known. But now that we know, we can't even thank her. Hey! Where are you off to now? เชี่ยโอ้ยก็ยังจะคุยกับตัวตนที่ไม่มีอยู่จริงเงี้ยเหรอโอเคเข้าใจได้แต่คุยผมว่าตัวบั๊กของเรื่องนะหรือไม่ใช่ตัวบั๊กของเรื่องคือเนี่ยไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันเดาง่ายไปนิดนึงถ้าเนี่ยถ้าดุลยศาสตร์เนี่ยเกิดตื่นขึ้นมาผมว่าคนที่ทำให้หลุดจากความฝันได้คือนางเดานะถ้าทำได้จริงถ้านางมีสติขึ้นมา It's Dunyarzad's puppet. พูดออกไปน่าจะสบายใจกว่าขอบคุณ Traveler? You must be exhausted. texture ไม่โหลดเรือ Come to think of it, we've been stuck in this place for a really, really long time. Heck, even the last time we were chatting happily with Dunyarzad feels like an eternity ago.แม่งขยี้มันเข้าไป My mom still remembers when we were sitting here. The way her eyes sparkled when she talked about Milu's dance of Sub-Zeros. แทบจะนึกไม่ออกแล้ว There will always be frustrations in life, but I know that the point of living is not to leave behind any regrets. ฮะ
was what the real Dunyarzad said, wasn't it? Does that mean... หมายความไง Yes, traveler. What is it? Oh, so she's still just a puppet. But just now, how come... จะทิ้งให้เสียใจทีหลังไม่ได้ What? Where are we going this time? ไปดูระบำกันเชี่ยไปทั้งที่โอ้โหไปทั้งที่นางไม่อยู่เข้าใจสะอาดแล้วเนี่ยเลิกขยี้ได้ไหม ทำตามเกมพี่ รู้แล้ว ไม่ต้องย้ำกูก็ได้ If you continue to resist, we will have to order an investigation into every single event organizer. The Grand Sage has already granted you much leniency. I advise that you exercise tact. How did things turn out like this? Traveler? You don't have to get involved. He's a sage from the academia. I don't want to drag you into this. Traveler? Traveler? What the heck are you doing? If you get arrested by the academia, that's another day gone to waste. Huh? What? They're not reacting. Have they been scared stiff? ตามคาด Oh, of course. If this is the sage's plan, they wouldn't put themselves through this. อ๋อโอเค So they're just substitutes. What is this? What happened to the Grand Sage and his entourage? กระถางดอกไม้ Like I said, they symbolize the goddess of flowers. It's just a shame that all the real Padisaras went extinct after her death. Yes. The Greater Lord brought forth new Padisaras in memory of the goddess of flowers. But she ultimately could never truly replicate that beautiful shade of purple.แล้วทำไมมันถึงเป็นสีม่วง That beautiful shade of purple. Aren't these flowers real Padisaras? Just like the ones from the legend? I didn't even notice. Dunyarzad, did you find these? But didn't you just say all the real flowers went extinct after the goddess of flowers passed away? So how? Yeah. What's going on here? หลับตาลง Huh? ลองจินตนาการดูว่ามาหาป่าไม่ได้อยู่ตรงหน้า You guys are acting weird. But okay, I'll try. Hey! They disappeared! So Nilu's the host! What a surprise! Huh? Purple Padisaras don't exist in the real world anymore. But in Nilu's subconscious, they can appear as decorations on the stage. Oh. Oh. It's just like the example Nahida told us. People assumed there will be food on a plate, and Nilu assumed there would be real Padisaras in the flower pots. So when you saw the flowers, you instantly knew it was Nilu? อันนี้ไม่คิดเลยนะ อันนี้คือไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าจะเป็นอย่างนี้ But if we want to end the samsara, we need the host to become aware that they're dreaming. เชี่ย How should we make Nilu realize that?
I dreaming? Huh? เธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไง So I'm right. Is this Lesser Lord Kusanali responding to our celebration of the Sub-Zerus festival? Wrong guess, but you aren't completely wrong either. The point is, what made you think this is a dream? As far as you know, people in Sumeru don't dream, right? Uh-huh. Yeah, but have you heard the tale of the first sage? To prevent a calamity, he went on a journey to find the Dendro Archon. Ooh, sounds familiar. Okay. Dingerzad told us a story like that when we first arrived in Sumeru City. Uh-huh. So it was about the first sage, huh? เจ้าของความ But ฝัน in the part you heard, he hadn't become the first sage yet. There's more to the story. His piety and wisdom were acknowledged by the Dendro Archon, and she finally gave her blessing to him. All kinds of spectacular scenes appeared in front of the first sage, as if all the knowledge in the world was being painted onto a canvas right before him. He was captivated. After who knows how long, he mastered all the knowledge he could comprehend. Afterward, he said to the Dendro Archon, I miss my parents, my wife, and my children. I've been away from home for far too long. They must be worried. The Dendro Archon smiled. The next second, the sage found himself lying in his bed, as if he had just woken up from a dream. His wife lying next to him said, You're off to search for the Dendro Archon today, aren't you? Have a safe journey, my love. In the end, the first sage took care of many disasters in Sumeru City, and founded the Academia. What a happy ending. So, the first sage was dreaming ever since the beginning of the story? He never went on his journey? Yes, but his faith and determination were conveyed to the Dendro Archon, so she blessed him in the form of a dream. Paimon understands where you're coming from now. That's a really interesting connection. But we really gotta wake up soon, like the sage in the story. ในเมื่อเนโร่ก็รู้แล้ว งั้นความฝันนี้ก็ควรจบโดยเร็วที่สุด I see. Well, it just so happens that today's Sub-Zerus festival is almost over too. Since we're in a dream, let's make this final dance of Sub-Zerus as beautiful as we can. For เราตั้งตารอมานานแล้ว The wait is over, everyone. I dedicate this to our god, the dance of Sub-Zerus. Yeah. I'd be lying if I said I had no regrets. I would have loved to see Nilou's dance.
เชี่ยโหมึงเอาหนีโล่มาอย่างนี้เลยว้าวโอเคผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นหนีโล่ผมพอเข้าใจ Good morning, traveler. Oh, Paimon feels like she's been asleep for the longest หัว time. จะระเบิด คือโอเคผมลืมสังเกตไปต้นเหตุของงานนี้คนที่เป็นโฮสต์ได้โอเคคนที่เป็นโฮสต์ได้คือเนโร่เพราะว่าเนโร่นี่คือแบบจิตใจมาเต็มเลยกับงานเนี้ยแล้วการที่แบบอยากจะลบออกไปให้หมดอะต้องเนโร่ตายห่าแล้วผมลืมเรื่องนี้ผมลืมไปสนิทเลยเราโฟกัสที่ยูดาซาร์ดมากเลยอะเราไม่ได้โฟกัสที่อื่นเลยเชี่ยแม่งเนื้อเรื่องแม่งทำให้เราจดจ่อได้อะเนี่ยสืบนี่คือการสืบค้นที่สนุกมากเชี่ยดีมากเนื้อเรื่องโคตรดีอะเชี่ยผมมีอะไรติบ้างส่วนน่าเบื่อส่วนที่น่าเบื่อผมรู้สึกว่าช่วงอะไรนะเอาฮาแทมอะผมเบื่อนิดนึงคือมันดูยืดเยื้อแล้วก็มันดูยืดเยื้อไปนิดนึงแล้วก็มันโดนลี่สนุกอะแต่เอาทาเฮมมันไม่หนุกอะเอาทาเฮมผมบอกเลยว่ามันไม่หนุกมันเหมือนส่งงานให้เราไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ประเด็นคือไองานที่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่สนุกกว่าเอาทาเฮมส่งงานมาให้เราอะผมเลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยผมเบื่อฉะนั้นยังไม่จบภารกิจยังไม่จบภารกิจยังไม่จบมา Paimon's head feels super heavy. Did we oversleep? มันยังขยี้ไม่จบ Do you even remember going to sleep last night? Paimon thinks it was after the Sub-Zero's festival. The Sub-Zero's festival? Have we finally escaped from the Sub-Zero samsara? Quick, take off your Akasha terminal. ฉันเหมือนได้เห็นระบำในตอนสุดท้ายด้วยรีบไปหายูดาซัสโอเคใช่นางอะShe's not in her room. What happened? ไปที่เดิมเหรอ Huh? What usual spot? อ๋อจะมีภารกิจล่าหัวคมๆในฟอร์ตไนท์โอ้ยคุณแคทเธอรีนเหรอ Well done, traveler and Paimon. ทำไรอ่ะ And thank you, Dunyarzad, for organizing the Sub-Zero's festival for me. I'm sorry, who are... Dunyarzad! You're okay! Oh, don't scare us like that! Oh, Traveler Paimon, I have something amazing to tell you. Huh? I just had a dream, and I saw Nilou performing the dance of Sub-Zeros. มาได้ไงอ่ะเฮ้ยอย่าจบงี้ดิเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจุดจบเสียงทำไมเสียงแคทเธอรีนเป็นงั้นอ่ะ Actually, Nahida, aren't you? Paimon felt like Catherine was acting weird when we met at the Sub-Zero's festival. ใช่ And Dunyarzad, did you save her? It's a really long story. We shouldn't disturb her. Her consciousness is still weakened. ไม่เผยให้นางรู้เร็ว Let's เข้า chat somewhere else. How about by the traveler's favorite bench? ไม่เอานะอย่าทำอย่างนี้สิโอ้ยอย่าทำอย่างนี้โอ้ยเผยให้นางรู้เธอะโถเอ้ยจำเสียงดีๆโอ้ยเผยให้นางรู้ไม่เอา What's going on? Why are you two so excited to see me? Hasn't it only been a night? It's actually been much longer than that. Oh? Strange. Was I really asleep that long? No wonder I have such a headache.
ชี่ยเฮ้ยช่วยทันหรออีเหี้ยกูนึกว่าตายแล้วทำอีท่าไหนเดี๋ยวนะทำได้ไงอ่ะทำได้ไงถึงนางกลับมาเทเลพาธีใช่ใช่แคทเธอรีนนี่ตัวจริงเหรอหรือภาพดวงตางงไปหมดแล้วโอ้ยจะรับสุดยอดไปไหนเนี่ยเจ๊ What Really โหแม่ง Let's talk about Dunyarzad first. It's such a relief that she's alright. ได้ไงอ่ะ After we parted on the last day of the Sub-Zero's festival, I left the city and saw what the traveler had described. โอเค Among the countless dreams, I found one that was growing fainter and fainter. This proved my suspicion. Once Dunyarzad could no longer bear the Akasha harvesting her dreams, her consciousness began to dissipate. But this also meant it escaped the Akasha's control. Such a small fragment of consciousness can't last for very long, though. It will return to its original dream, where both will gradually fade until they completely disappear. I used all the power I had to keep her dying dream alive as long as possible. อ๋อก็เลยกลับมาทัน It wouldn't have lasted for much longer if it hadn't been for you two breaking the samsara. โอ้โอเค So it looks like we did manage to save Dunyarzad in the end. Not a moment too soon. ปาฏิหาริย์แล้ว Huh? Why are you two smiling so happily? I thought you'd be so moved that you'd start crying. เอ้า I need to spend more time observing human emotions. เอ้าอะไรเนี่ย Both are fine. Everyone reacts differently. เออ All right. You two must have a lot of other questions for me, right? After all, you saved my faithful believer. ฮะ As your reward, I will answer any and all questions. เดี๋ยวนะนี่คือจบเนื้อเรื่องแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวดิ มันดูแบบไม่มี to be continue แบบไอ้นี่เลยนะ เหมือนอินาซึมะที่ว่ามันจบที่สงครามใช่ไหมแล้วมันก็ to be continue ให้เราไปรออีกแพทหนึ่งเฮียอันนี้ไม่มีเลยเหรอ What น้องไม่มีความรู้สึกของผู้คน โอเค เกี่ยวกับสิ่งที่ฉันพบเห็นตอนสลบอยู่ในป่าไอเวทยา At the Avidia forest, there was this incense that made the traveler fall unconscious and dream of a huge tree and a red sky. You also heard someone's voice, right? It said world and forget me. โอเคใช่ Yeah, so you do know. We've been wanting to ask you what that was about, and if the red sky was related to Conria. It seems like the traveler established a connection to Irminsul. That was a message left by Greater Lord Rukkhadevata's residual consciousness in Irminsul. Perhaps her last memory before she died. As you two probably know, Greater Lord Rukkhadevata disappeared after the disaster in Conria. The timings of these events do line up, so your suspicions are reasonable. A message from Greater Lord Rukkhadevata? We thought it was from the Scarlet King. The Scarlet King? That god who died even longer ago? Some present-day desert dwellers still worship him. You probably just heard some of their conspiracies. คือมีจริง Okay, so what does the message mean? โอเค I still haven't managed to decipher it. Even the Akasha isn't currently capable of doing that. Greater Lord Rukkhadevata's residual consciousness in Irminsul seems to be contaminated with something that has a very dangerous aura to it. Many devoted scholars go mad as soon as they connect their consciousness. I've warned the academia about this many times, but people still keep falling victim to it. But I believe this is the key to saving Irminsul. That's why I've kept trying to decipher it. Okay. So the tree in the vision was Irminsul? Oh, Tainari also said that Irminsul is sick. Is it because of the contaminated consciousness?
consciousness? But even if you can't figure out what that vision was all about, it seems like our search for you was all in vain. The traveler wasn't affected after coming in contact with that consciousness. I've never seen anyone like that. With you here, we may have a chance at deciphering it. โอ้โหแค่เดี๋ยวนะปัญหาแค่นี้ก็ใหญ่แล้วนะไอ้ปัญหาต้นไม้โลกปัญหาของต้นไม้โลกโอ้ยโอเคกูว่าแล้วทำไมเนื้อเรื่องถึงมีอยู่3แอคก็ว่าอยู่โอ้โหน้องเป็นเทพอะเนาะไม่เข้าใจความรู้สึกผู้คนมากกว่ามันให้เราคิดต่อเองเป็นทุกเรื่องที่เป็นเนื้อเรื่องแบบนี้ใช่ No, we must decipher its secrets. I've already eliminated all other factors that might affect Irminsul. This is the only one left. This puzzle has life and death at stake. It could determine Irminsul's fate, as well as Tevat's. โอเคทำไมเหมือนแคทเธอรีนอะTo be accurate, I'm using the Akasha as a medium to occupy Catherine's consciousness. Huh? How did you do that? Poor Catherine. You can also occupy other people's consciousnesses? แต่นะแคทเธอรีนก็เป็นคนจริงๆใช่ไหม I can enter anyone's mind as long as they're wearing their Akasha terminal. โอ้โห The Akasha is the legacy of Greater Lord Rukkhadevata. As Lesser Lord Kusanali and the first Akasha terminal, my consciousness has always been linked to the Akasha. I've always respected my people's free will, so I've never actually occupied their consciousness. When necessary, I just borrow this bionic Snezhnayan puppet. Hold on. Did we just learn some deep dark secret? Huh? Catherine is... No. Wonder Paimon felt something was off about her. Bio. Your own body. Why do you need to borrow other people's? Don't you live in the sanctuary of Surasthana? Bio component. Bio component. เดี๋ยว Bio component เมื่อกี้ใช่แล้วหุ่นของมือน้ำแข็งตอนนี้ผมนึกถึงดอทอเร่คนแรกเลยโอเคใช่แล้วหุ่นของมือน้ำแข็งเป็นจริงตามนั้นแหละแคทเธอรีนคือหุ่นนะจ๊ะใช่คือหุ่นโอเคได้เนี่ยผมสังเกตลูกกุญแจที่อยู่ด้านหลัง Bio component เดี๋ยวนะแคทเธอรีนมีโอ้เทคโนโลยีล้ำเชี่ยเลยดิถ้าอย่างนั้นอะ Bio component ในร่างหุ่นยนต์งั้นแสดงว่าโครงสร้างของร่างแคทเธอรีนก็คือโคตรแข็งแรงอะดิโหไม่ต่างจากไอ้นี่เลยถ้าอย่างนั้นอะไม่ต่างจากอะไรนะอีสื่อป่ะอีสื่อในซีรีส์วันอะไม่ต่างกันเลยเฮียโคตรเจ๋งเลย That story begins a long time ago. After Greater Lord Rukkhadevata disappeared, the sages found my newly born self and took me back to Sumeru. At that time, I was young and weak. The sages kept me in the sanctuary of Surasthana, ostensibly for the sake of protecting me. But I've hardly heard from them since. However, I do understand that they had hoped to find Greater Lord Rukkhadevata instead of me, a symbol of her passing. So, the sages basically put their new Archon under house arrest? How dare they? Why don't you teach them a lesson, Nahida? In some ways, they aren't wrong. Greater Lord Rukkhadevata was omniscient and omnipotent. Even after her death, the Akasha is still empowering this nation. And I'm still really far away from being able to call myself the God of Wisdom. Moreover, the Academia is also more proficient at governing this country. My existence has little meaning. ก็ในสายตาฉันก็เป็นเทพที่ยอดเยี่ยมแล้วไม่หรอกโถมันเรียกว่าไงดีอะจงหลียังเสียคนไปยังช่วยอะไรไม่ได้เลยขนาดจงหลีแม่ง
เทพจะตายหายอยู่แล้วยังทำอะไรไม่ได้เลยโอ้แหมเนี่ยผมว่าต้องให้เทพอื่นไปปอบละให้เทพอื่นไปปอบมากเลยไอโชกุนก็เหมือนกันอีนี่ก็อะไรวะอีนี่ก็ช่วงชิงแบบวิชั่นของคนอื่นมาเพื่อที่จะหาความอมตะจะหาทำไมแค่นั้นแหละก็เข้าใจว่าสูญเสียแต่แบบมันเหตุผลโง่คือเอาจริงๆนะคือเหตุผลของเทพเจ้าตอนนี้นะงี่เง่าที่สุดนะยังไงก็โชกุนว่ะโชกุนงี่เง่าสุดจริงๆคือเหตุผลงี่เง่าสุดโอเคนางหายตัวไปเพื่อที่จะแบบศึกษาว่าปัญหาเนี้ยจะแก้ยังไงนางหวยหาความรู้เพื่อที่จะหาทางแก้ให้กับคนในเมืองนี้แต่ด้วยความที่ว่านางไม่เผยตัวนางไม่ปรากฏตัวเลยคนเลยไม่นับถือนางมันเสียแค่อย่างเดียวขอให้นางไปปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนเถอะแค่นั้นแหละนะไม่แปลกใจเลยฟาทุยฮาบิเจอร์ไงเมืองน้ำแข็งเจอกองทัพแคทเธอรีนเหี้ยหลอนเลยนะศิลวันเลยมึงฉากศิลวันลอยมาเลยจงหลีเท่จะตายหาแต่ไม่พกนั้นนางเสียมาโคโตะไปไงก็เป็นเราก็ทำอะไรไม่ถูกอยู่ดีๆก็เสียผู้นำไปโดยไม่บอกลาประมาณนั้นแหละ Yeah, you got a lot of believers. Just look at the Sub-Zero's festival. Everyone who showed up truly loves you. Thank you for the kind words. But I honestly don't need physical freedom as long as I can connect my consciousness to the Akasha. โอ้ไม่ต้องเผยตัวมาเถอะ Trying to find a way to save Irminsul is my life's mission and top priority. I will work on that and try to live up to being a deity in the meantime. Every once in a while, I will also take up the duties of the God of Wisdom and enlighten a lost soul here and there. Doing all that should be enough. เกี่ยวกับแพ้คนนักปราชญ์ในสถาบันจะเอายังไงกับมันเนี่ย Any big problems with the academia's governance of Sumeru. This is the first time I've seen them step out of line. โหครั้งแรกด้วย I wonder what caused them to go down this path and what they hope to achieve. ไปจี้คอนักปราชญ์แล้วไปถามจากมัน Noticed anything strange? If the traveler hadn't broken the Sub-Zero samsara, the situation could have become dire. I tried to do some investigating in the Akasha, but I couldn't find anything suspicious. And all the people of interest seem to purposely avoid wearing their Akasha terminals. I think they're deliberately trying to hide something. Oh, that reminds Paimon. In Gandharvaville, there was a sage who had invited Kainari to join some kind of project. Could it be related? Regardless, I need to first investigate the sage's motives, make things right, and punish them if needed. But I'll have to be discreet. อย่าแหวกย่าให้งูตื่น โอเคอะไรนะเมื่อกี้ไปตามเวนตี้มาคุยกับคุซันอาริทีจริงเฮ้ยเวนตี้โอเคแต่อย่าชวนนางไปดื่มเหล้าโอเคไหมเฮียแม่งกูนึกถึงไอ้มีมนั่นเลยเฮ้ยมาดื่มเบียร์ไหมเธออายุ4 ขวบ ก็ไม่รู้กูไม่เคยเลี้ยงเด็กกูจะไม่รู้ไหม ไม่มีใครรู้สึกถึงปัญหาของอาคาชาบ้างเลยเหรอ You mean how the Akasha stops you from having dreams? Yeah, it's been such a long time. No one's noticed something's up? It's not that no one noticed. It's more like no one cared. Ultimately, it's all rooted in the sage's misdirection. Misdirection? ชวนเด็กอายุ500 ปี The sages convinced everyone to believe that being unable to dream is a sign of rationality and wisdom. Not dreaming is a badge of honor in Sumeru. Even if the truth is that their dreams are being reaped by the Akasha. With their propaganda in place, the sages can maximize their use of the Akasha to facilitate their research. Besides, Greater Lord Rukkhadevata must have created the Akasha in the hopes that it could be used to its full potential. That's why I've never come out strongly against this. Anyway, the perspective advocated by the sages drowned out any voices of doubt. By now, even those who never use Akasha terminals find it too shameful and embarrassing to talk about their dreams. ตะลุง 2,600 ชวนเด็ก500 ปีไปกินเหล้า
โอเคไม่มีคำถามละ Got it. I hope my answers were satisfactory, seekers of knowledge. จ้ะ To be honest, maintaining Dunyarzad's fading dream took a lot of mental energy. อ้าว I think I may need to rest for a while. พักที่ไหนอะฮะ Oh, and you don't need to worry too much about the Sage's activities for now. The Akasha won't be able to conduct another project on the scale of the Sub-Zero's Samsara in the immediate future. Go and get some sleep. Leave everything to us. What a relief. This is truly the most exhausting birthday I've ever had. Traveler? โอ้โห Paimon? Why am I here? มึงออกงี้เลย Maybe you were sleepwalking. You know you can't wake up a sleepwalker. We happened to walk by, so we thought we'd wait for you to wake up. เฮียทำไปได้แม่งทำตานะ I should visit my maintenance personnel sometime. Oh, I'm fine. โอ้ I better go. Thank ช่าง you. ซ่อมบำรุงใครซ่อมเธอจ๊ะฮะจบแล้วใช่ปะ yes yes จบแล้วภารกิจที่อะไรเนี่ย เดี๋ยววางถุงกาวก่อนภารกิจที่อะไรวะ FND กลุ่มภาคี30ภาคี30กำลังรับสมัครผู้ช่วยหากสนใจติดต่อ FND ไปที่ป้อมปราการ Raxer ไปที่ป้อมปราการ Raxer อีกนิดจะ5 ทุ่มแล้วไม่ตัวไหนนะ รายวันยังไม่ทำเลยนะก็ไม่สนรายวันคือช่วงนี้ผมเบื่อลูปเกนชินไงผมก็เลยไม่ค่อยทำเบื่อลูปเกนชินซะก่อนนะโอเคครับแป๊บนึงกูดูดิ คือมันเบื่อลูปเกนชินอ่ะคือช่วงนี้ผมเบื่อลูปเกนชินเข้าใจปะเฮ้ยลากหัวคมเหรอท่องไว้เพชรฟรีก็รู้ว่าเพชรฟรีอะแต่ลูปมันเบื่ออุ้ยเล่น2 ปีติดอ่ะคุณเป็นใครก็เบื่อเป็นใครก็เบื่อเล่นลูปแบบนี้2 ปีติดอ่ะแล้วคิดดูดิต้องมาทำอาร์ติแฟกต์ใหม่อ่ะต้องมาทำอาร์ติแฟกต์ที่ใช้การไม่ได้ไม่พออะไรเงี้ยเนี่ยแล้วมันวนไปวนมาเควสเปิดชื่อเสียงเมืองพอเฮ้ยมันเป็นภารกิจเสริมนี่ผมต้องทำเหรอว่ะบางคนบอกว่าภารกิจเสริมบางตัวผมไม่ควรข้ามแต่จะให้ผมไลฟ์ไม่ดูจริงเหรอ แน่ใจนะว่าคุณจะไม่เบื่อเอาอ่ะฮะแน่ใจนะแม่งมีความwhat the fuckอยู่ในนั้นมากภารกิจรายวันสุดไม่รู้หรอแม่เอาไว้ก่อนแล้วกันไม่รู้ดิยังไม่อยากทำอ่ะแต่เนื้อเรื่องโคตรอิ่มอ่ะเนื้อเรื่องอิ่มมากเลยชอบโอ้ไม่ได้ยินเสียงหลียุเวนานมากเลยว้าวกลับแล้วนะทำอะไรเนี่ยคืออะไรวะ เดี๋ยวให้กูทำอะไรก่อน หินแร่โอเคให้ทำอะไรวะกูไม่รู้เรื่อง กูไม่รู้เรื่องเลยให้ทำอะไรวะ จะเที่ยงคืนเลยนะนอนครับบายครับได้ครับไม่ได้แต่ตีไม่อยู่ก็ตัวอะไรเฮียอยากเล่นสปาตูนนะผมซื้อออนไลน์อะไรวะซื้อ Nintendo Switch ออนไลน์แล้วด้วยโอ้โหแม่งเชี่ยโคตรอิ่มอ่ะ
แล้วขอบคุณพวกคุณนะครับขอบคุณพวกคุณมากที่ดูกันแน่นขนาดนี้นะขอบคุณมากครับขอบคุณมากอย่าลืมแชร์อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นมา follow ผมด้วยนะโอเคแล้วก็เรื่อง subscribe ก็ตอนนี้เป้าหมายของผมคือผมอยากเพิ่ม emote ผมอยากเพิ่ม emote ให้มันเยอะขึ้นจะได้สนุกกับการแชทนะครับแล้วก็อีกมากมายนะก็เดี๋ยวจะเพิ่มเข้ามาขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากจริงๆผมโอ้ยแม่ออกไปแป๊บนึงอ๋อปีนได้เนี่ยเฮียลืมแล้วเนี่ยลืมจริงนะเนี่ยว่าปีนได้เนี่ยเมื่อกี้เอาหนังสือเรื่องราวของราชาหินราชาหินกูเอาเพชรไปให้ ราชาหินแต่กูเอาเพชรไปให้เขาไอ้เหี้ยคิดถึงจังเลยสุดยอดเลยอ่ะถ้าไม่อยากปีนต้องเล่น TOF เกมอะไรกูไม่รู้จัก Hack and Slash อะไรก็ไม่รู้ที่เล่นติดจอยไม่ได้โอ้ไม่รู้จักเกมแบบนั้นไม่รู้จักอย่าซ้ำเติมดิ All right, let's head off. อย่าซ้ำเติมดิ เกม Hack and Slash หาเหวแล้วก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยใช้จอยไม่ได้โอ้ยทุเรศ Hack and Slash ใช้จอยไม่ได้คิดดูดิไอ้เหี้ยทุเรศเกมแบบนั้นอ่ะไม่ต้องเอามาพูดให้ฟังอีกไม่เอาไม่ต้องเอามาพูดให้ฟังครับผมไม่ไลฟ์ในช่องผมแล้วผมพูดเลยผมไม่ไลฟ์ในช่องผมแล้วไม่ต้องขอนะทีหลังไม่ต้องขอนะใครจะขอให้ผมเล่นผมไม่เอาผมไม่เล่นแล้วผมไม่เล่นแล้วครับไม่เล่นแล้วจริงๆโอ้โหไฟฟ้าแรงโอเคแป๊บนึงนะทำไปทำครบแล้วเหรอ ไม่รู้ตัวทำครบแล้วเฮียโคตรไวเลยโอเคได้โคเล่ฟรีโอเคเราได้โคเล่ฟรีแล้วธาตุไม้ตอนนี้ผมรู้สึกว่าธาตุไม้นี่ไม่รู้สิผมรู้สึกว่าผมเล่นทาวเวลเลอร์แล้วสนุกกว่าไม่รู้ผมคิดไปเองปะผมเล่นทาวเวลเลอร์ธาตุพืชแล้วสนุกกว่าอันนี้คือผมรู้สึกถูกแล้วใช่ไหมแต่ก็ดีมึงฮ่าฮ่าShine down. The wind knows me. Clouds high. The birds. Let's light it up. Adventure time. Everybody stand back. กูทำไปทำไมโอเคอย่างน้อยคือยิงเข้าไปฮิวเลือดนี่ฮะโอ้คาสึฮะไอเนี่ยโอ้โอเคความค่าเพื่อน4โอเคฆ่าเพื่อน4แล้วเลเซอร์กราสเบลดถูกศัตรูฟื้นฟูพลังงานถ้าให้แก่นักเดินทาง 3.5 หน่วยเฮ้ยสกิลดีจังวะเฮ้ยดีจังโคตรแจ่มคำขอประจำวันออกรายการสำรวจไม่อยู่ฮะอ๋อโอเควัดดีฝากดูรหัสแฟนให้หน่อยดิโอ้โหเช็ดแค่โอ้โหนี่จะให้นี่จะโอ้โหแม่งเลยแล้วกูโสดอย่างนี้โอ้แม่งโอ้คุณบีลอสโป้งว่ะแม่งเลยผมโสด
ผมโสดนะเนี่ย โอเคแป๊บหนึ่งไหน47กูพิมพ์4ยังวะโอเค4714โอเคใช่ไหมกูพิมพ์ผิดปะวะ1804714เฮ้ยแน่นะรหัสดูไม่ครบนะเนี่ยเฮ้ยรหัสมันมีตั้งหลายหลักนะดูดีๆดูดีๆดูดีๆรหัสอะไรดูดีๆขอเป็นเพื่อนนะเทมเพลสนี่แม่งไขวะเนี่ยไขวะไม่เอาแล้วกันโทษที เอาไฟฟ้าตีไฟฟ้าไม่เป็นมึนรับยันเลยเฮียโอเคมาโอเค81404714โอเควิลลี่มีอะไรให้ช่วยไม่ไปบอกแฟนคุณด้วยนะว่าคุณพิมพ์ว่าแฟนคุณพิมพ์ผิดอ่ะเฮียแรง60แม่โจ What the fuck What the fuck is this อัตราคีน้อยไปแต่ว่า60แล้วเนาะโอเคเพียงพอหมวกป้องกันความแรงคีแล้วก็อัตรา10โอเคโดยรวมก็ว้าวโอเคอย่าได้เย่ล้านอ่ะอย่าได้เย่ล้านแต่ตัวน้ำผมเยอะแล้วอ่ะแล้วคุณคิดดูดิผมอยากได้เนโร่อะอยากได้ทั้งเย่หลานและเนโร่ไอ้เหี้ยแม่งตัวละครน้ำตอนนี้แม่งแบบโอ้โหตัวละครสวยไปหมดเลยตัวละครท่าน้ำแม่งสวยไปหมดเลยสวยอะไรขนาดนี้วะแหมมาอัตราคี10อัตราคี14โอเคความแรงคีน้อยไปหน่อยโอเคโอ้โหแม่งอันนี้อันนี้อัตราคีน้อยไปหน่อยโอเคเชี่ยอัตราคี15โคตรคุ้มอ่ะอันนี้ความแรงคีน้อยไปหน่อยโอเคโอ้เยี่ยมเลยฮะเฮียเดี๋ยวนะพวกคุณ2คนแม่งโคตรหิวดาเมจเลยเดี๋ยวคือถ้าตัวไหนมันซัพพอร์ตได้ก็ให้เป็นซัพพอร์ตนะครับตัวไหนมันสร้างออกมาให้เป็นซัพพอร์ตได้ก็ซัพพอร์ตเถอะนะครับอย่าไอ้นี่ครับอย่าให้แม่งตีเพย์ทุกตัวครับใจเย็นนะเจ๊อ้าวไม่งั้นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวแนะนำนะอายาโตะเป็นไพรมอลเจดดีกว่านะมันเพิ่มเลือดอ่ะเนี่ยเพิ่มพลังชีวิต 20% ผมว่าอายาโตะต้องการเลือดมากกว่าดูหมวกอิโตะหมวกเย่หลานไป HP ใช่นางสกิลแรงเพราะ HP ไม่ใช่เรื่องแปลกอยู่แล้วผมไม่สามารถดูได้ว่าสกิลมันเด่นด้านไหนอะโอเคหมวกเป็น HP ผมว่าดีนะแล้วก็ความแรงคีโอเคเลยความแรงคีโอเค200% แล้วเนี่ยความแรง 200% แล้วโอ้โห 204% ยิ่งเคเอาไปฆ่าใครเนี่ยดอกไม้มา20% 28% แม่โจ้ 20% เฮียดาบ44ไข่95 27โอ้โหโอเครอดาเมจโอเคให้ดาเมจเยอะที่สุด
อายากาดาเมจเยอะที่สุดโอเคเข้าใจแหละเพราะว่าอายาโตะมันอายาโตะท่า normal แรงอายาโตะท่า normal แรงมากผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแม่งคือสกิลของอายาโตะดาเมจอ่อนมากแต่ฟัน normal อ่ะถ้าฟัน normal อายาโตะนะแม่งแรงชิบหายเลยจริงๆแรงอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้นะโอเคฮะเฮียอย่างนี้เลยเหรอเงินดีเตอร์เลยเหรอหิวดาเมจแหละโอเคเข้าใจหิวดาเมจแหละมันได้ความเสียหายนะอัตราคีอัตราคีดูน้อยนะ10ไม่มีว้าวอัตราคีดูน้อยนะเนี่ยมา71แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเมื่อเกิดคริติคอลคือคืนพลังชีวิตให้ในปริมาณเท่ากับ 100% ของพลังโจมตีโอเคก็ยัง 40 อยู่ผมนึกว่า 42 ถ้า 42 แล้วก็สะใจพูดเลยว่าสะใจครับผมคลี9อยู่เลยartifact เฮียไปหาความแรงคีมาจากไหนเนี่ยเฮียทำไมคนดูดีขนาดนี้วะเชี่ยโอ้โหหมวกอะไรอ่ะอ้าวไม่ใช่ไอ้นี่อ่ะไม่ใช่อะไรนะไอ้เจ้าSacred Lost อ่ะ Lost Player อ่ะโอเคไม่ใช่เอา Lost Player มาหรอเนี่ยแต่5 ดาวเนาะ Memory of Dust โจมตีโอเคผมแนะนำว่าให้เป็นLost Player นะLost Player มันจะ boost ความเร็วตัวละครคลีถ้าเกิดอยากให้นางมีแบบถ้าอยากให้นางใช้งานได้ถ้าอยากให้นางใช้งานได้นะครับคือแบบเรียกว่าดีความคล่องตัวด้าน mobility นะครับผมให้นางมี speed ไว้นะครับผมเพราะว่านางจะตัวละครจะก็ตัวเล็กค่ะเนาะขาสั้นหลบก็จะอะไรวะระยะการแดชหลบก็จะสั้นกว่าตัวละครอื่นนะครับผมฉะนั้นให้ mobility นางเยอะๆก็ดีเพราะว่าอะไรก็ไอlost player เพิ่มอัตราคริเนาะนั่นแหละก็แนะนำว่าให้เป็น lost player ดีกว่านะสายยืนในเกราะดาเมจแรงสายยืนในเกราะดาเมจเพิ่มประสิทธิภาพป้องกันให้นางถึก 700% โอ้โหพลังโจมตี 2,000 จะแค่โคตรบ้าพลังเลยเคอร์ชิงกูเล่นเกมมา2 ปีแล้วเคอร์ชิงก็ยังไม่มาหากูครับนั่นแหละไอ้ดาบเพี้ยนี่หลอกร้อนกูแกคุณครับผมเล่นเกมนี้มา2 ปีไม่มีเครื่องฉิงแต่มีดาบไลออนหล่อ3 เล่มR5 3 เล่ม2 เล่มหรือ3 เล่มนี่แหละ3 เล่มแล้วอ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแต่20ว้าวดวงดีไปไหนเนี่ยดวงดีใช่ไหมโอ้ยเพิ่งC1ด้วยยังไม่แม็กซ์ด้วยโอเคโชกุนคนแม็กนะโชกุนคนแม็กทุกด้านเลยสะใจพูดเลยว่ามันจะเป็นตัวละครที่สะใจแน่นอนความแรงคีน้อยนะอันนี้ต้องแก้นะอันนี้ปอดรับตรงฟื้นฟูผมเข้าใจว่าฟื้นฟูพลังงานต้องเยอะแต่ถ้าเกิดแบบอยากให้แรงไปเลยอ่ะอยากให้แรงแบบให้เอาให้แม่งโคตรพ่อโคตรแม่ก๊อตอ่ะนั่นแหละผมว่าให้เยอะกว่านี้เฮ้ยทำไมคุณปั้นโชกุนทำไมปั้นโชกุนน้อยจังทำไมดูปั้นโชกุนแบบแรงน้อยจังเนี่ยเฮ้ยผมเข้าใจนะว่าฟื้นฟูพลังงานอ่ะมันจะทำให้ดาเมจนางแรงขึ้นอันนี้ผมเข้าใจแต่ถ้าเกิดแบบโอเคไหนดูซิwhat
ทำไมอันนี้อ่ะ เดี๋ยวทำไมอันนี้เหรอ เฮ้ย ควรไปห่อประจำตัวนะ ควรไปห่อประจำตัวนะ เพราะว่าเพิ่มฟื้นฟูพลังงานเนาะเพิ่มฟื้นฟูพลังงานกับอะไรนะดาเมจแล้วแหละนะว้าวโอเค2,200เลยเหรอโอ้เยี่ยมโอเคก็ไม่แย่เพราะว่าธาตุไม้ตอนนี้อย่างที่พี่ไปพูดเนาะว่าต้องโฟกัสไปที่ไอชำนาญธาตุโอเคไม่ใช่เรื่องแปลก2014แล้วก็1130กับ7%ความแรงคี8-9%ชำนาญท่า21โอเคปั้นยังไม่ตันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกไอ้เหี้ยแม่งใครจะไปฟาร์มหมดวะโอเคโอ้แต่ฟาร์มธนูเร็วเหมือนกันนะเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ไอ้เหี้ยโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะแฟนคุณอวยปะเนี่ยตัวเนี้ยเฮียปั้นอย่างอวยอะถ้ามา28%แต่โบนัส ability โบนัส element น้อยนะโอเคโดยรวมดีเกินไปด้วยเฮียแม่งโคตรหิวดาเมจเลยแฟนคุณแม่งโคตรหิวดาเมจอะเฮียแม่งโคตรแจ่มโอเคมามีไหมไม่มีนะโอเคอะไรนะผมไงโคเล่40อ๋อคุณโอยโคเล่ส่วนแฟนคุณโอยไทนารี่น่ารักดีผมปั้นเองไม่ใช่อะไรเอ้าเชี่ยกันนึกว่าแฟนผมปั้นโถแหมที่ทางการปั้นมันเหมือนกันเข้าใจแหละเชี่ยไอ้เหี้ยเสร็จตอนหน้ากูเลยโอ้ยเลเวล59ต่อหน้ากูเลยโอ้ยโอเคช่างแม่งเพชรมิลิมิเต็ดเอาออกมาเขามีหน้าที่เติมโอ้โหแล้วหมุนโอ้โหแล้วเสียไปตั้งกี่โลเพื่อที่จะได้สแตทอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ1 โลงามนั่นแหละอ๋อใช่พอผมเห็นคำว่าไฮไลท์ของเวอร์ชันใครจะไปโดมิโนพิซซ่าบ้างครับใช่แล้วผมว่าผมเพิ่งแชร์ลง Facebook ไปเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงมากลับมาที่นี่เฮียผมว่าน่าจะมีคนไม่อยู่กันแล้วผมไลฟ์ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเชี่ยจะ5 ชั่วโมงแล้วโอ้โหแม่งขอบคุณมากที่ดูกันอย่างแน่นแฟนนะครับผมขอบคุณมากเลยนะแต่ว่าขอถามพวกคุณหน่อยว่าใครจะไปโดมิโนพิซซ่าบ้างครับGenshin Impact เนี่ยใครจะไปโดมิโนพิซซ่าบ้างครับผมถามแค่นี้นะเพราะว่าจะไปสอยของจะไปกินแล้วก็ไปเอาของสะสมด้วยนะครับผมมีนะบอกไว้ก่อนสปาตูนถ้าพรุ่งนี้ผมไม่มีประชุมขึ้นมาเนาะถ้าพรุ่งนี้ผมไม่มีประชุมนะถ้าพรุ่งนี้ผมไม่มีประชุมนะครับผมก็จะไลฟ์แน่นอนนะครับผมโอเคไพมอน Gastromonical Journey นะครับโอเคมันสาขาที่ผมน่าจะไปได้นะครับผมโอเคเริ่มตั้งแต่1 กันยา21 กันยาเป็นต้นไปนะครับผมถึง26นะครับผมแต่อีเวนต์นานขนาดนี้แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าลิมิเต็ดนะครับของสะสมหรือของที่มันแจกในงานนะครับผมโอเคถ้าเกิดถูกสุด299ใช่ไหมครับมีพิซซ่ามีไก่ไบต์มีน้ำอัดลมมีถุงผ้า1 ใบโปสการ์ดกระดาษเข็มกลัดโลหะนะครับผมก็จะซอฟๆหน่อย499พิซซ่า2 ถาดนะครับผมกุ้ง
หวังว่าอาการแพ้กุ้งกูคงหายไปแล้วมั้งโอเคน้ำอัดลมโคตรใหญ่โอเคถุงผ้า1แฟ้มพลาสติก A4 แฟ้มพลาสติก A4 โปสการ์ดกระดาษเข็มกลัดโลหะโอเคมึงแพงขึ้นเพราะ A4 มึงแพงขึ้นเพราะแฟ้มพลาสติกกันไอ้เหี้ยโอเคมานะครับผมสาขาที่ผมจะไปกินนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่บางนาเนาะผมอยู่บางนาอุดมสุขผมอยู่อุดมผมว่าน่าจะแถวอุดมสุขใกล้ที่สุดเพราะว่าทุกครั้งที่ผมจะเดินทางไปสยามเนาะผมจะขึ้นรถไฟที่อุดมสุขซะส่วนใหญ่ผมนั่งมาที่เมกะแล้วก็นั่งรถฟรีที่เมกะส่งมาที่ BTS อุดมสุขปุ๊บก็น่าจะหาร้านเจอนะครับผมจากที่ไหนโดมิโนพิซซ่านะครับผมโดมิโนพิซซ่ามันคืออะไรนี่ไงเนี่ยโดมิโนพิซซ่าผมเอาพอนะตรงนะได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วแต่ผมไม่เคยกินเลยโดมิโนพิซซ่าไทยแลนด์ทำไมดูไปดูมาเหมือนพิซซ่าฮัทแปลกๆวะถ้าบอกว่าเคยเดียวกับพิซซ่าฮัทนี่ ก็นะโปรโมชั่นไหนขอดูหน่อยมีอะไรบ้างวะมันเรียกว่าธุรกิจไม่มีตังค์ครับเฮ้ยอีกไว้นานเหลืออีกตั้งเท่าไหร่เนี่ยวันที่21วันที่21วันพุธเหรอวันพุธกูเรียนอะไรวะวันพุธผมมีวิชาเดียวที่เรียนใช่มีวิชาเดียวที่เรียนแต่ประเด็นคืออาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเหรอผมจะไปได้ไหมเนี่ยกลัวไปไม่ได้มากแต่ผมเรียนแค่วิชาเดียวไงก็คงไม่เป็นไรหรอกคงไม่มีปัญหานะผมว่าก็คงไปอยู่ดีผมกะว่าจะ day 1นะเนี่ยผมกะว่าจะ day 1เพื่อไปเอามันมาเลยจริงๆไปเอามันมาเลยแต่ก็อาจจะไม่ได้ไปคนเดียวหรอกเพราะว่าพิซซ่า2ถาดกูคงไส้แตกตายนะ พิซซ่า2ถาดกูต้องไส้แตกตายนะครับผมนะ emergency food combo set โอเคก็ emergency food combo personal set อันนี้ชุดเดียวสำหรับกินคนเดียวอันนี้สำหรับกินคนเดียวอันนี้คือคอมโบโอเคเราจะเรียกว่าคอมโบแล้วกันนะครับผมก็เจ๋งนะเป็นอีเวนท์ที่เจ๋งดีแต่แปลกเนาะที่จีนเป็นพิซซ่าฮัทแต่ทำไมที่ไทยเราถึงเป็นโดมิโนอันนี้ไม่เข้าใจ อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆว่ะโอ้รูปภาพเลยเหรอได้ตัวรูปภาพด้วยใช่โอ้เยี่ยมแหมก็กำลังคิดอยู่นะว่าถ้าเกิดผมไปผมจะถ่ายวีล็อกไหมแต่ไม่รู้ดิผมฝีมือการถ่ายวีล็อกผมไม่ได้เรื่อง ฝีมือการถ่ายวีล็อกผมไม่ได้เรื่องแค่นั้นแหละนะครับผมอย่าลืมไปกด Subscribe ที่ช่องผมด้วยนะครับผมก็ทุกคลิปที่ไลฟ์สตรีมใน Twitch นะครับผมจะมาแบ็กอัพอยู่ที่นี่นะครับก็สังเกตดูนะครับผมจากตรงนี้นะครับโปเกมอนทัวร์นาเมนต์เหรอวะโปเกมอนทัวร์นาเมนต์ผมไม่ได้เล่นนานเลยเว้ยแต่ก็ซื้อสวิตออนไลน์แล้วก็น่าโดดไปเล่นออนไลน์อยู่เหมือนกันนะไปที่ไหนกูก็เห็นแต่คนเล่นสปาตูนเหี้ยกูเห็นแต่คนเล่นสปาตูนสัตว์เลยแหมโอเคโอเคไปครับแค่นี้ครับสวัสดีครับผม thank you ที่มาในวันนี้ครับผมโอเคมาเพลงปิดจบมาขอเป็น Dragon Fish Movie แล้วกันนะครับผมถ้ามี Ember ยอมเฮ้ย Ember กับจีนผมเป็นมาสคอตอย่างนี้ผมว่ามันต้องมีดีไซน์ของทางโดมิโนพิซซ่าแน่ๆผมเชื่อว่ามีแล้วโปสการ์ดด้วยโปสการ์ดกี่ใบวะแต่ไม่รู้อ่ะผมว่ามันต้องมีแหละนะโอเคงั้นไปศึกษากันเอาเองนะครับผมที่ Facebook Genshin Impact กดไปได้เลยว่ามีสาขาไหนที่ใกล้บ้านคุณนะครับผมโอเคไปแล้วครับแค่นี้ครับสวัสดีครับผมthank youครับ煙のように消える
今度の敵な